Ou te faapea atu ai, susu maia, afio maia ma tala mai aao, paia o le faigamalaga i lau susuga Taitaifono. Tainane foi lau Afioga i le Fofoga Fetalai, le paia lasilasi o toa manumanu o le FAST, lea ua tatou feiloai i Tanumafili nei, susu mai ma afio mai ma maliu mai. Malie ma Vaitoelau ma Tanumafili. La e faamausiga ai le tofa aua le paia o le Aiga Sa Gaufaleai, malu maualuga le matua, ia te lua kuikui o le Gatoaitele, ia malu aua le Alataua, paia foi i Falefitu o le Fale Malietoa, Age Saega ma le latou aiga o le Afu o le Alataua, Vai le Sa, Tai. o le tatou aiga. Tainane le faafio mai o tatou tama faaleagaga, suli o le Talalelei, susuga i le Taitai o le Sauniga, o le mamalu maualuga o le tatou itumalo. Malo le soifua manuia. Ia, tatou taufai faamalo lava. Malo foi i lenei aso ma le faigamalaga ua alu le aso tau ma le vela le la. Ia, e manatu nei itula, e i ai lava le talitonuga Tuisamau, ia aemaise foi ia le Nofoalii, o le a faalogo lava ma usitai i le polokalame ua faataatia mai e le faigamalaga. Ia, sau se taimi, sau se itula, ia ona foi mai lea i lenei itu, ia aua foi nisi tulaga ma le faaaloalo. Ia, ma le faaaloalo tele. Malo fetalai Tuisamau, o le a faapena ona fai. Mili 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 patia patia lua pati lua pati tolu tolu fa. Ia aumai loa le tatou meaai. E muamua ona faatulou le solituina o le tala lea, aua le susu o Tama Sa o le lagi. Ou te faatulou foi i le solituina o lo outou paia ma lo outou mamalu. Faapea lea, ae ou te le i utufia le vaimoea ma le vaitaloa na momoo i ai Tagaloa le folasa. E muamua lava ona ou faapoipoi faalaau tu i le vanu. Fai mai o le laau e masani ona lelepa i ai le toa e pei o le fetalaiga i le Faleaana. Ou te po foi le fala ma sasa le aveo, ou te faatulou. Ne i o matou le faatulou i outou eleele sa, ona avea lea ma lape o le tatou mafutaga. Faapea lea o so matou leo, tulouna ia outou eleele sa. Tulouna ia outou fanua ma outou tapuafanua. Tulouna outou maota ma lawa fetalai. Tulou, tulouna lava. Ae ou te faatulou foi i le tupua i Vaitoelau nei. O le laumua o Tumua, e susu ai le aiga Sa Gaufaleae. E alaalatai ai le la toalua o Tuitui o le Gatoaitele, lau fetalaiga Fata ma Maulolo, le vagaga i tulafale ma le fetalaiga ia te oe Tuisamau. Tulou. Faatulou foi i le tupua i Malie. E faigata o le tupua e susu ai le Malietoa o le tapaau faasisina. E ee i lona tala na atoa ma lona fala na folaloa, ma lona nofoa vaevaeloloa e faafofoga i ai Samoa. Susu le aiga Sa Maualaivao, afio le matua, lalatai o le Falefitu ma le fetalaiga ia Auimatagi. Tulou. Ou te faatulou foi i le tupua i Tanumafili, e afio ai Saena ma lo latou aiga sa Saena. E afio ai alo o Fuatino, e lalatai ai le fetalaiga ia Tupailesa, le fale ma afu o le Alataua. Tulou. Faapea lea o sa matou faamatalaga, sau se taimi ona avatu lea o sa matou tala. Ae faigata o lea ua ee papaaao le aufaigaluega galulue, aua le latou faigataulaga osi e faanonomanu i le lagi ina ia tau manuia lo tatou faamoemoe. O lea, paia e o lo outou talaga atoa, lau susuga i le faafeagaiga taulagi a le EFKS i Afega nei, susu maia mo le tatou faigalotu. Ia mai se pati e faafeiloai i le susuga i le faafeagaiga. O maia se o tatou tapuai atu i le Atua. Ona tali atu lea o Petelu ma le au aposetolo ua faapea atu, E tusa ona sili o lo matou anaana i le Atua i lo matou anaana i tagata. O le Atua o tatou tamā ua na toe faatū mai Keriso, le na fasiotia e outou i lo outou faatautau i le laau. O ia ua aveina ae e le Atua i lona aao taumatau, o le Alii ma le Faaola, na te avatua iā Isaraelu le salamo ma le faamagaloina o agasala. Tatou tatalo. O le Atua lau afio, lea o lo o tausi mai iā i matou i le alofa e faavavau. O le Atua foi i lau pule faasoifua, faataunuuina ai ma le manuia fuafuaga uma aua lenei faamoemoe. O matou feiloai ai le manuia ma lou filemu, i lou afioaga ma le nuu nei. Aua le Afioga i le Taitaifono, sui filifilia, o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. O e ua tusiaao i ai itumalo e fia i Samoa nei, Puleono i Salafai, Tumua nei, aua faalagamaea e ala i faiga filifiliga o upufai o Malo i lena masina e le o mamao atu. Ua matou potopoto faatasi i ou luma, ma lo matou faamoemoe atoatoa ma lelei mea uma matou te faia, e ala i le mafuta mai o lou Agaga Paia. Afio maia, taitaiina i matou lenei afiafi i le tapuaiga, ia iu ai mea uma matou te faia i le faasilisiliina pea o lou lava viiga. E ala lava iā Iesu Keriso, le Alii ma le Faaola le matou tatalo. Amene. Tatou pese i le viiga o le Atua 92, faafetai i le Atua. Faafetai i le Atua lena tupuaina ona alofa fua ia te i tatou uma. Le faitauga o lenei aso e pei ona i ai le faasinoga Tusi Faitau Aso a le Ekalesia EFKS, maua mai lea Tusi o Galuega a le Au Aposetolo. Mataupu e 5, fuaiupu e 27 o le 32, o le a ou faitauina i nai fuaiupu. Nisi nei o Afioga Paia a le Atua, ua latou taitai mai ia te i latou, ona tuu atu ai lea i luma o le fono, ona fesili mai lea o le Ositaulaga Sili ia te i latou, faapea mai, Pe na matou le matuā fai atu ea ia te outou ia soia le toe aoao i lena igoa? Faauta foi, ua outou faatumu Ierusalema i la outou aoaoga, ma outou fia faaoo mai i luga ia i matou le toto o lena tagata. Tali atu lea o Petelu ma le au aposetolo ua faapea atu, E tusa ona sili o le matou anaana i le Atua i lo matou anaana i tagata. O le Atua o tatou tamā ua na toe faatu mai iā Iesu, lea na faasiotia e outou i lo outou faatuatua, i lo outou faatautau i le laau, o ia ua aveina ae e le Atua i lona aao taumatau o le Alii ma le Faaola, na te avatua ia Isaraelu le salamo ma le faamagaloina o agasala. O ana molimau foi i ia mea o i matou, atoa foi ma le Agaga Paia, lea ua foaina atu e le Atua i e anaana ia te ia. Faamanuia mai le Atua i le faitauga o le Tusi Paia, ia te ia le viiga e faavavau. O le manatu autu o le aso e pei ona i ai i faasinoga, faitauga o le Tusi Paia i lenei aso, faapea, molimau a Petelu, o le Atua na faaeaina Iesu. Molimau a Petelu, o le Atua na faaeaina Iesu. O le matua, Galuega e 5, fuaiupu e 29. Tali atu lea o Petelu ma le au aposetolo ua faapea atu, E tusa ona sili o lo matou anaana i le Atua i lo matou anaana i tagata. Po o le a lava se malosi o i ai i le tagata ma sona aoaoina ua maoae ma maualuga, e le mafai ona faapea ua lava ma atoatoa. E faamoemoe i ai le faatinoga o se galuega, o se tiute ma se valaauina i le lelei ma le matagofie ma le atoatoa. Ua manaomia pea se isi malosi e sili atu e faamoemoe i ai. Le uiga tonu lena o le faatonuina e le Alii o Iesu o le au aposetolo Petelu ma le vaega, Aua ne i outou tuua Ierusalema se i muai faaofuina outou i le mana o le Agaga Paia mai luga. Le mana o le faatonuga, o le mana e mafaia ai mea uma, e oo lava i mea faigata. O le Agaga, o le perisona lona tolu, o le Tafatolu, o le Aiga Paia o le Atua, o le fesoasoani sili lea. Ua finagalo ai le Atua foaina mai mo i tatou, o le mana mo le galuega faaola talalelei ia Iesu Keriso. O le fesili, ua i ai ea se mea e faigata i le Atua? Ioe, e mafaia e le Atua mea uma lava, pe a finagalo lava Ia i ai. Afai o lea, a o ai la e mafai ona tu ma tetee i luma o le Atua? E fuā i galuega o le faaolataga. O vaipanoa uma ia o ola tapuai faa-Iutaia ua faamai pipisi i le lalolagi kerisiano, a ua uma ona aoao mai ai lo tatou Alii Faaola o Iesu Keriso. Ua latou faasa au aposetolo ona tautino le suafa o Iesu ma tautaua le igoa o le Alii. Po o se isi lava lotu e tapuai ai na o le lotu Iutaia. Ua latou teena le faaolataga ma le maliu o Iesu Keriso e faaolaina ai. Ua manatu o se mea toilalo ma le faiaina Iesu ma le faakerisiano. O lo latou faatautauina o le alii i le laau ma le fasiotia, seia tuuina i le tuugamau, ua manatu ua uma ai i ina. O Petelu ua ia te ia le agaga, ua lauga ma tautala ma le le fefe i o latou luma. E tusa ona sili o le matou anaana i le Atua i lo matou anaana i tagata. O le Atua o tatou tama na toe faatuina mai Iesu, le na fasiotia e outou i lo outou faatautauina i le laau. O ia ua aveina ae e le Atua i lona aao taumatau. O le Alii i le male faaola na te avatua le salamo ma le faamagaloina o agasala. O ana molimau i ia mea o i matou lava. Le lauga lea a Petelu na faapea le tala na faaopoopoina ai pe a ma le 3,000 tagata le faakerisiano ma le talalelei a Iesu. Mai fea? O le malosi faatupu malosi, o le mana o le Atua soifua. Ua faasoa ma tautala atu i le upu moni i tagata uma, faamafanafanaina ai ma alofa atu ai i le au matitiva matelaina. Faasaoloto i e ua saisaitia i tiga faafitauli eseese o le olaga. Fai ai galuega lelei ona o le mana o le Agaga Paia. Pei ona fai atu o i nei na oso maualuga ai le fiva ma le toto maualuga o le vaega o toeaiina o le lotu Iutaia, ona ua faatuputupulaia ma faaopoopoina le toatele o le nuu e mulimuli i le upu moni. Leai, e le o se malosi lau aposetolo ua o so latou mana, leai lava. O le agaga o le Atua na galue i loto, faagaeetia i le feau o le talalelei ma le alofa o le Atua. Faaalia le mana o le Atua ma lona toe faatuina mai o le Alii i lona aao malosi. E le o se faailoga lea o le faiaina ma le toilalo, a o le ala moni i le faaeaina ma le manumalo. Aua e alofa le Atua i le loto maulalo, e inosia e ia le faamaualuga. A o le valaau foi lea mo i tatou. O le saga molimauina o le Atua i mea uma. O le Atua e faatasi ma i latou e loto atu ia te Ia. O e anaana i le finagalo o le Atua. E mulimuli i tulaga aao o le Faaola, i le ala o le loto maulalo, tiga ma luitau, o le ola tuulafoaiina ma le tuaifoaiina, le amusia ma le faifaia, le upuleagaina ma le faasinosinomia, le sauaina i faiga mataga, ma lafoga mamafa i upu vale i le atalii o le tagata. E leai se upu po o se aga e tau ai atu. Na o le tatalo o lou tama e, faamagalo, aua ua latou le iloa le mea ua latou faia. O le a le taunuuga? Toe faatuina, faaeaina, faanofo i le itu taumatau o le tama. Faia le faiva o le faufautua i le tama mo i tatou. Ioe, le ausoe, Afioga i le Taitaifono ma le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, aemaise ai le au lagolago Samoa nei ma atunuu e mamao. O lena le faatonuga mo i tatou mai le Talalelei, mai le mana o le Agaga Paia, le aufita aua se manuia o Samoa ma ona tagata nei ma a taeao. O le finagalo lea o le Atua mo i tatou, ia maua le loto maulalo, aua o le ala lea i lo tatou faaeaina. O la Paulo i le Ekalesia i Filipi, ia ia te outou foi lenei manatu sa ia Keriso Iesu. O le a le manatu? O lea sa uiga faatasi ma le Atua, ae le i manatu ia o se mea uumau lona tulaga tutusa ma le Atua. A ua sa atu o ia e ia lava ua fai mona le uiga o le pologa i lona fanau mai faapei o tagata. A o iloa o ia i ona foliga e faapei o se tagata ua faamaualalo o ia e ia lava, ua anaana ua oo ina maliu, o le maliu lava lea i le satauro. O le mea lava lea ua matuā faaeaina ai o ia e le Atua ma foaina atu ia te ia le suafa silisili i suafa uma lava. E alofa tele le Atua i e loto faamaualalo. E fesoasoani le Atua i e anaana ma faia lona finagalo. E fiafia i e ofoina atu ma sasaa atu o latou ola o taulaga e paia ma malie mo le manuia o lana fanau. O auauna tagata uma. Fai ma pologa a Iesu ma lana talalelei. Molimau ola na i le mana galue ma le mana faaola o le Atua na ala mai iā Iesu Keriso ua foaina mai mo i tatou uma. Le paia e ma le mamalu ua aofia i lenei afiafi, aemaise le Vaega Faaupufai Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, lau Afioga i le Taitaifono. O le ala o le faaeaina o le faamaualalo, o le lagonaina o le faatauvaa, o le oo ifo i o tatou loto, o le salamo faamaoni i luma o le Atua, e toe afua ai se isi amataga fou mo le Vaega Faaupufai Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. E teena e le Alii le loto fefete ma le faasausili, ae alofa i le loto faamaualalo. Manatua Tavita le tama leoleo mamoe, na auina e le Atua Samuelu e alu i le aiga o Iese, faauu i le ou te faasino atu ia te oe, o le ua tusa ma lou nei loto. O ia lena e fai ma tupu e sui ai Saulo le usiusitai ma le loto maaa i le Atua. Le loto e tusa ma le finagalo o le Atua. Le loto e anaana, e matau ma iloa le Atua. Le loto e maulalo ma usiusitai i le mea e faatonuina ai e le Atua. Le loto lea e faaeaina ma faamamaluina e le Atua lava. O le mea lenei e le faia i ai se faamaualuga o se tagata. Leai. E faia i le loto maualalo ma le loto e saili i le Atua lo tatou fesoasoani silisili. Le agaga o faatonuga e taitaiina ai, e puleaina ai, e manuia ai o tatou ala, aemaise o tiute ma o tatou valaauina mai le Atua lava. Le ala foi lea o le ae malo faiva o le tatou Alii o Iesu Keriso, o lona saili fesoasoani i le Tama, o lona loto faamaualalo na ia maua ai le taitaiga mai le Atua lava. Maliu ina ia faamagaloina ai a tatou agasala, ma lona toe faatuina mai nai le oti ma le tuugamau, ina ia o tatou saofaga i lona manuia ma le ola e faavavau. Ia faamanuia mai le Atua i lenei tauaofiaga. Le mamalu ma le paia o e o lo o lagolagoina le Vaega Faaupufai le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, Samoa nei ma atunuu i fafo. Ia moni ma faamaoni la outou lagolago ma le opogi faatasi o lenei faamoemoe, ia aemaise foi ia faaosofia mo galuega Aua le tofa paia ma le faautautaga loloto o le Afioga i le Taitaifono ma le mamalu o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, sagai ane ai o le tai, aua lo outou alofaiva, tau i manu le faamoemoe aua faiga filifiliga a lo tatou atunuu, ma ia faatumauina pea lo tatou anaana, usitai, loto maualalo, fiafia e fai le finagalo o le Atua. O le a tatou tatalo. Lo matou Atua paia e, silisili ese lau afio, tuuina atu pea le viiga o le faamanu ma le faaneetaga. Aua o lenei faataamilosaga, Salafai ma Puleono, o lea ua faaauau mai i Tumua nei. Ae sa e puipui i le soifua ma le ola, i le o atu ma le foi mai, i le laasia o le vasa, ia aemaise ai le maatui ma le magao o ala faigata. A o le alofa o lau afio ua faasaogalemuina ai. E ui lava ina i ai foi fesuiaiga o le tau ma faalavelave faalenatura sa fou mai e lamatia le soifua ma lo matou ola, tainane o si o matou atunuu, ae matou te faamalo faafetai tele, aua ua e seueseina faalavelave, ua e seu mamao eseina faigata ma puapuaga toetoe faaumatia ai lo matou ola. A ua faatumauina pea le soifua laulelei ma lau tausiga i le Afioga i le Taitaifono o le Vaega Faaupufai Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, tainane foi itumalo e fia au lagolago, ia aua le faamoemoe o au auauna nei. Matou faafetai ona o lau upu taialaina ai pea lo matou ola galulue, aemaise ala o feau o tiute ma valaauina, aua ua na o oe lava e mafaia ai mea uma. Faafetai i le galuega na faia e Keriso i lona soifua, le taulaga, le togiola mo a matou agasala, ina ia maua ai e i matou uma e manuia ma le ola e faavavau i lo matou taliaina o Ia i le faatuatua ma lo matou tuasalamo ma le faamaoni. Matou lafoai atu i lau afio le faamoemoe o lenei afiafi, i ona taualumaga uma ma le faasoa ma le faamalamalamaina, ina ia tutupu ai lagona, manatu, aua lo matou tutu faatasi e lagolago ma opogi i lenei faamoemoe. Ina ia faatulai mai taitai matatau ma anaana, faia lou finagalo aua se manuia o Samoa ma ona tagata. Matou tatalo lava le Alii, ua na o oe e mafai ona faataunuuina ai mea uma. Se taimi foi o le a o matou taumavae, ia tumau pea lou agalelei ma lau tausiga ia i matou uma, aemaise o le mana o le Agaga Paia e tautoaluaina i matou i mea uma lava. Ia, e i ai o matou vaivaiga, e i ai foi o matou sese ma agasala ma faaletonu, matou te tatalo lava, aua o oe o le Atua alofa, Tama faamagalo. Ia avea ia le maliu o Keriso ma lona toto na faamaligiina, faasiotia ma faatautauina, ia avea lava lea e fai ma ala o lo matou faamagaloina. Aumai ai ni loto fou ia i matou uma nei, ia aua lo matou sagai atu e faataunuu lou finagalo paia aua le manuia o lau fanau, aiga, nuu, itumalo, Samoa atoa aemaise le talalelei ma lau galuega paia. Ia o na o matou manao atoa foi ma manaoga ia i matou taitoatasi, faia pea i ai lou finagalo alofa, ae aua ne i faia o matou loto. Ia tumau maia i luga ia i matou uma nei, ma luga o lau fanau faatuatua i le lalolagi atoa le manuia le filemu o oe le Atua o le Tama. Le alofa silisili ese o Iesu Keriso le Alii Faaola, mafutaina pea i matou o le mana o le Agaga Paia nei, seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Amene. Malo. Faafetai. Ia mai se pati mo le sauniga, susuga i le faafeagaiga ma le feau o le talalelei. O lea ua tea i lagi le tatou faapolo ma le tatou faasagi. Momoli le agaga o le faafetai i le susuga i le faafeagaiga, o lea ua e sasaa faaoti le utu a le faimea, ua e le faatoe ao le muli o le ola, aua ni agaga o le itumalo, a o se faamalosiau i le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. O le matou tatalo, ia utu mai le lagi le utu a le faimea, aua lou faafale le malu i le tupua nei, ina ia faapena ona tele ni agaga e tauaogaina mo le Atua ma Lona finagalo, ae a se manuia o le itumalo, aemaise le alaalafaga mo nei taeao malua. Faafetai, faafetai tele lava. Faafetai foi i le saofaiga Tama Sa o le Talalelei, lagolagosua i le feau ma le galuega. Ia, ae e i ai nai meaalofa ia ua tapenaina e le Vaega Faaupufai, ia e faigata lo outou talaga aemaise o le taitai o le sauniga. Se vaa e $1,000. O le faafeagaiga a le tatou afioaga i Malie, le AOG, ia lea ua tapenaina le teutusi. Reverend Taula, $300. O le susuga i le tausi Matagaluega a le tatou Ekalesia Metotisi i Tuanai, ia lea foi ua tapenaina lou pasese e $300. O le susuga i le faafeagaiga o le Ekalesia Papatiso Manumalo i Tuanai, o lea foi ua i ai lou pasese i lalo, $300. Lau Susuga Falagito o le Tiakono o le Ekalesia Katoliko i Malie, faapena foi, $300. O lea foi ua alolofa mai ia sui faaolioli ia, aua ia Tama Sa o le Talalelei. O le Afioga ia Mulipola Anarosa Molioo mo le Afioga i le Tiakono ia Falaniko e $300. Faafetai. Faafetai le alofa. O le Afioga ia Afamasaga o le sui faaolioli mai le tatou itumalo o Aana 4, ua fai meaalofa mo le Afioga lava i le Tiakono ia Falaniko e $300. Faafetai. Faafetai le agalelei. O le Afioga ia Fuimapuao o le sui faaolioli o le tatou itumalo o Lotofaga mo le susuga ia Lua Penenepo e $400. Faafetai. O le Afioga ia Pauga Fata o le sui faaolioli o Vaimauga 1 mo Lopene Nepo e $200. O le Afioga i le sui faaolioli o Aana Alofi, o le Afioga ia Ape Namoemanatunatu, ia mo le Afioga lava i le Taitai o le Sauniga e $300. Faafetai. Faafetai le faitaulaga. Faafetai le faimeaalofa. O le Afioga ia Asiata Tafu o le sui faaolioli o le tatou itumalo i Palauli, ua ma, o, sorry, o Satupaitea, faamalulu atu, ua maau mo le Afioga i le Tiakono ia Falaniko e $300. Faafetai. O le Afioga ia Leatinana, O le sui faaolioli Faasaleleaga 1 mo le afioga i le faifeau, mo le susuga i le faifeau Papatiso e $200. Lau susuga i le Taitai o le Sauniga, ua maau le susuga i le Taitai, le afioga ia Laauli Malietoa, faapea foi o nai ona alo e faasino ia Fata Tuliaupupu, Pala ma Talaitau 5, 5, ua maau i le seleni e $200 mo lau susuga i le Taitai. O Fata Junior ma Rosemary Leilua, ia, o alo foi o Susuga Laauli o le Malietoa mo le susuga i le Faafeagaiga Taulagi ua maau e $200. O le fetalaiga ia Fata Faleaoga Tauafiafi o Aana Leota, o alo foi e faasino le Laauli o le Malietoa mo le e tauala mai ia Fata Tuliaupupu, ia ma Talatau 5, ia, aua le taitai o le sauniga e $200. O le afioga ia Paloa Stowers o Faleata 3, mo le afioga lava i le Tiakono ia Falaniko e $200. O le afioga i le faletua o Laauli o le Malietoa, le afioga ia Tupea ua maau mo le tausi Matagaluega a tatou Ekalesia Metotisi i Tuanai e $500. Ia, Tupea ma le fanau, ia mo lau susuga i le tausi Matagaluega. Ia, Tuisamau, o lea ua matau atu ua foli mai lo outou sa, ia aua se avaoso o le faigamalaga, pe sao au, ia a faapea e sao, ia o lo outou avanoa lelei lenei, ma le faaaloalo lava. Lavea. A kalagoa i le suafa Lavea ona kalagoa lea i le Tumua o Ao. A kalagoa i le suafa Lavea, ona kalagoa laia i le pule faavae. Malo le malele, leaga o oe na ape i le seve i ao e pei o le tala na fai i le titi lavatoa o Lavea. Leitioa e atamai Tuisamau. Na i ai lea o le matou talitonuga, o Samoa o le fili taliala, o le laupulaa e faapaia mata. O Samoa e fa ona faafua, aua tama ma aiga, aiga ma o latou tama. Laauli o le Malietoa, o lea ua e toai i le nofoalii o le Malietoa. Na toai i ai le aigaalii ia Satupua i le 1915. Na malele ai Malietoa, Satupua, o lo outou Laauli lena le Malietoa. O le tautali a Laauli o le Malietoa, e faapine lou igoa ipu, o le moe i Manono. O lou sao tamaitai, e luiluia lau agatonu, o toa. E tolu lava mea na to atu i le Nofoalii o le Malietoa lele vevesi Samoa. E fia tau ia Samoa le mea lenei. O lea ua outou toa ai i le mea na malepe ai le falealii o le Malietoa. Na to ai pule ina ua saili pule mai le tufuga ma le aula. O le tama a le teine o Vaoita, o le afafine o Pulasau i Malaefatu. Na afua ai na avatu pule e lua, na faatātā i Palalaua, ae faaifo i Malie ma le Vaitoelau, avatu ai pule, a le vevesi mai ai. O i nei foi na to ai Tumua, le alali sau e alu i Mauga ma Malaelovau ma lou Tumua. Au matagi aumai lou Tumua e o ma suga ma paepule i Lalogafuafua. Ae sau e pale toalua le lua sa ma Tuisamau. Le a le mea lea ua i ai? Se lagona le faanoanoa ia upu soga lafo e fai mai e le taitaia e le siusiu le ulu, e leai ni pule i ni siusiu. O le pule a, o le pule. Lea i lea o lo matou taofi. O le ata oko o le tauluulufau o Satuala ma le faugagaga o le Lilomaiava. O le ata oko o le fauula o le Tuiatua. Ae ua lalaga le leo o Tuisamau ma Aumatagi, ae faapea foi le fetalaiga ia Tupai le Sa. Se i amiami se ave faatali e faigata se tali lumafale o le laumua o Tumua. Lea ua tatou fesilafai i ai. Maualuga i le nofoalii o le Malietoa i le itutolu o Sagaga, o lea ua afio mai Laauli, o le tama o le mavaega. Na mavae ai le Malietoa ia Satupua, o lo outou tama lea. O ai na malele na to ai pule? O Malietoa. O ai na malele na to ai Tumua? O Malietoa. So ia laia tou te sogo kapisa. O lea ua susu mai le Laauli o le Malietoa, o le tama a Satupua ma Sa Malietoa e tausi e le faletolu. Afai e le malamalama Samoa i le gafa, o le alo o le asi na tau i ai le usuga a Malietoa. La e taoto ai mea uma i malae filogia. A o sa matou taofi, o lea ua susu mai le Papalii tele, a lafalafa tuga o le Malietoa. Aisea? Leaga na manino le usuga a Malietoa, kia na usu ia Taufalematagi lou alo lio. Faaee le gafa o Malietoa Fitisemanu ma Sulusulumai-vasa ma le tama o Muaausa. Fitisemanu lena, na usu le alo o Palo. Le a le mea na tupu? Tama na popoa le talalelei ua tatou taunuu ai. Le paia maualuga o le Vaega Faaupufai, o le a faatalolo outou ao faasa o Savea ma outou ao nunui, o outou ao sisili, o le a faatalolo. Se taimi ona fatu lea o le fatuga ma tatala le taui fogofogo o Valasusufi e ala i le tofa momoli e lau Afioga i le Taitai, ae faalepa ia lo outou sa. Ko ai fanua se taimi ona lafo laia o lo outou ū ma lalagi. A o le matou tala o lea ua maea ona togisia Ulusuaki ma asa le ala o tataaga o Matau. Toto le taamu kevao ma lafo le soi o le tuaoi, ua uma ona malele tamasa o le talalelei. O le fuesisiga, o le sooupu o le tagata soifua ma le Atua e silisili ese. A o le faataalolo mai o le itumalo, le paia aua le susu o le Tapaau Faasisiga, e ee i lona maota i Vaopipi, i lona falanofoa ma lona nofoa vaevaelolo i lona tala na atoa, a oo ina malele e faalogo i ai Samoa. Le afio mai o Maualaivao ma le matua ia Faamausili, susu mai Seiuli ma Taito o le foealii lena. E pola puipui e le lauga a le Toafitu ma le igoa o Matagi. O lea foi ua afio mai Saega ma le aiga Sa Saega. Faapea foi alo o Fuatino, lea ua maliu mai Tupai le Sa ma le fale ma le afo o le Alataua. O paia la e kalele aua outou malae ma outou tupua, lea ua sugui tonu i Vaitoelau ma le Tanumafili. E afifio ai aiga sa Gaufaleai, o Gaufaleai na tau i ai le usuga a Malietoa Laauli, maua Gatoaitele, o Gatoaitele na tau i ai Manuo o le Sagalala, maua Vaetamasoalii na tau ai le usuga a Tuiaana Tagaloa Selaginato, maua Tuiaana Tamalelagi. Laauli lea susu mai. ae tapisa ai Samoa ma le le malamalama. Mafili ma le Vaitoelau, e afio ai Aiga Sa Gaufaleai, afio ai le Tama ia Savea ma Ututaaloga, afio ai le Matua ia Manuaifua, afio ai Maopu ma Usoalii ma alo o Tofiga Alii. Ae polo puipui le la toalua aua Fata ma Maulolo Tuitui o le Gatoaitele. Susu mai le Tuisamau, o oe o le Tumua, ia e faapea foi le vagaga ia Leu ma Vaitimu na utaele ai le Alataua. Paia na lea ua popo, na i ai lea o lo matou taofi, Aumatagi, Tupai ma Tuisamau, amia se ava faatali e faigata. Ua api le uli, ua vela le fala, o le a tatou le tali lumafale i se ava taute, a o le a momoli atu. O le ava lena, ava lena na matemate ai Malietoa ma Puleleiite. Fai mai le upu a Malietoa, ave le ava, sua mai fiaga fale. E lulu ona gafigafia au Vaimauga, ae toto ona aka i tumutumu mauga. A maea, ona toso laia i mulivai o Aele e faasau le ava. Ona toe toso laia i paepae magigi ia Luatua ma le Faletolu e faala ma faamago, faatofu le vai o Agaua, lea ua alii taeao mai ai le itumalo ma usu faaaloalo mai ai le itutolu o Sagaga. Ia lena ua mautu atu se ava ataiti, a o se ava le faatia, ia na alii taeao ai le itumalo. Sa matou tala lea se taimi, ia ona faauma lea o sa matou upu ma le agaga faaaloalo. Malo fetalai. Malo fetalai Tuisamau. Manatu lava o se ligoligo lava o lou siufofoga i lenei tauafiafi. Na o matou manatu lea, a oo lava ina faamanusina upu o Samoa, aua le faafeagai ai o Tumua ma Puleono, tasi lava lenei tootoo faitaulia o Tumua. Ua ou faaigoaina o le pulufaga e le pogatia, e au i le vasaloloa lau lauga. Malo Faauta, ona o matou faapea lea, na usu Lalovi mama ia Sefakauemaga o Matautia faatulou, tulou, tulou lava. Tulouna ia lea Talaga atoa, aua o lele ua malutauee a paau a le talalelei. Tulouna lena Talaga atoa, a le gale ua afio mai, paia o le itumalo aua oe Sagaga 2. O ou paia ma ou sa ma ou faiga, lea ua uma ona fetalai lavea o le tootoo o le taeao ma le aso. Lea foi ua uma ona e fetalai Tuisamau, aua le aso ma le faamoemoe. A lele ua feagai Segaula, lea ua afio mai le Vaega Faaupufai. A lele ua tuta faatoga le sa o le Laauli o le Malietoa pei ona e taufetalai, sao oe, e i ai le isi vaega e te sese ai. Ae ui i lea, faafetai le faaeaea, faafetai le pule, faafetai le faamatietie. O ou paia la ma ou sa, pei ona fai atu sa matou faamatalaga. Lea ua afio atu le Taitaifono o le Laauli a le Malietoa, Aiga e Lua ma le Faletolu. Afio atu le Fofoga Fetalai o le Papalii a le Malietoa pei ona e fetalai, ua fetaui fola. Matou manatu lea, tatou ave lea i uta. Ae manatua i le loto le tagitalatala a le teine o le teine o kālā ma si ona tuagage o fia milionea. Ioe, fai mai, o la ua foi o mamalu. Ae tagi mai foi tupe siliva ma kālā pepa, fai mai, o la ua foi o mamalu. Talofa e, e sili lava si mea magumagu e maua ma le filemu i lalo o aao alofa o Iesu. Ae o lo o lou tausili i le ooa ma le tamaoaiga, a e le ai gao i tafaigata, ke faatuvae tasi i vaiaata. Tuisamau, lea ua e maau le ava faaaloalo lea, lea o le a ou tautala i ai. Fai mai o ava e le soona kālā, tatala ona o puapuaga. Fai mai e tatala ona le galuega alofa a le Atua. Faafetai lea ua tatala, ona o lou silasila i le afio mai o le Laauli a le Malietoa, afio mai le Fofoga Fetalai, afio mai aiga e 51 o le Vaega Faaupufai, tulouna Sa Finao, tulouna Matia Matia Ituau. Lea ua i ai le lua lupesiga. Fai mai o le lupe na faalelenoa e asi le lolo, a ua alu atu lava ma alu atu ai lava. Mai ua i ai le latasi. O le anava lea a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, anapogi, faatuatua ma tatalo. 10 ava atugase, a ao le Malo, ua tele. Ua le mafai e le tamaitiiti Savaii ona faitaulia, ona matou faapea, o le a fai le pule. Ia, e malo lava faiva o le tapuaiga o le au ositaulaga. Ia. Ia, tuu mai le tago i fafo faamolemole si ou atalii. Ia, tea lava le ipu aua le taitai o le sauniga. Ia, tea lava lea o le ipu i le isi susuga i le faafeagaiga. Agaia lau soga i Miki. Ia. Tea le ava lea o le ipu. Le isi faifeau. Silasila ifo e ke maitaua ia faafeagaiga o le nuu. Nga e fai mai alu i ai se mea e ke manao ai. Ia. Tea le ava lea o le ipu. Le isi faafeagaiga. Ua uma, ua uma. Koe kasi. Ia, tea le ava lea o le ipu. Le isi faafeagaiga. Tuisamau, faafetai mo le aso. Faafetai mo le ava fakali. O lau pule lea. Ua leai lava se faipanoa o Samoa i Sisifo e le i oo ai lau faatofalaiga sa Tuisamau aua lenei vaega o le afiafi. Fai foi o le faiva o pule, a o le faiva o faaaloalo. Tea le ava lea aua le itumalo. Ia, tea ava le ipu aua le afioga i le Taitaifono, afioga i le Laauli a le Malietoa. Ia, tea le ava lea o le ipu aua le Fofoga Fetalai. Paia o le tatou aiga. Ia, o ava o koe. Ia, o lea la matou alua aua le tatou taamilosaga ia Upolu. Manuia le tatou afiafi. O lea ua fetalai ava ia Foisala po o Safuge, ia aua lo outou ava fakali. Ia e faalua le agaga o le faamalo ma le faafetai. Tuisamau ma le Vagaga Fetalai, taimi ua sola, leai mea sili lava lea ua e oo i le mea o lea e vevesi ai Samoa. Ae pau lava lou faanoanoaga, e te le o maua mai le gafa o le usuga a Malietoa Vainuupo ia Siga le Kolokolo i Finao, faaee le gafa, laulau a folasa a le Malietoa. O le igoa o Lavea laulau a folasa a le Malietoa lea e tautala atu. O le 1905 na tea ai le igaga ia Laauli a le Malietoa. A o au, e le i maua se tausaga e fai sina mamao. A mea lea Tuisamau, faafetai. Ae ua fai meaalofa le tatou Vaega Faaupufai le Susuga i le Taitai, ia, aua lo outou ava faatali e $500. Ia, Tuisamau, I mean, Tuisamau. E i ai le talitonuga o Lavea, e le toe ukaukaina le upega o le Tuifiti. Leaga e le tausailia so matou ala i Malo. Silasila foi, o le Laauli a le Malietoa, o le Papalii a le Malietoa. A talagafa o le 51 itumalo, e le se tala e aveane ai. E tau uma i le Malietoa. E pei lava ona fai atu, ae matua lava le usuga ia i au. Faapea lea, o ai a matou lauga i ai? O ai a matou lauga i ai? Leaga a tuta le sa o le Laauli o le Malietoa, o le Papalii o le Malietoa, laulaua folasa a le Malietoa, o i Malie ma Vaitoelau ma Tanumafili, faapea lea, o tatou o le aiga e tasi. Leaga o Sagaga, Sagaga 2, o le aiga. O le aiga. O le aiga e tau o le usoga. Ioe, e faafefea le nofoalii o le Malietoa? A ia, Vaitoelau na malepe ai le... Ioe, o outou e tausi upu. O lo outou anavatau lea. O outou e tausia upu o le atunuu. Ioe, leaga o au foi o le isi afega. O au o le Tuisamau auliuli. O le tama o lou tama o le Kaliaoa. A ou leoleoa la i i, e leai ma se feau a se isi e taofi ai au. Leaga o le tama a le eleele. A pea lea o sa matou faamatalaga, e lelei ona papaaveloa le tatou faamoemoe ne i te i ua tatou pogia. O lea ou te valaau ai ma le agaga e tumu le faaaloalo i le susuga i le Laauli a le Malietoa, o le tama taumanava a aiga e lua, aiga Sa Malietoa ma aiga Sa Tupua, aemaise o le mamalu o le Faletolu. A o se lupe foi na faalelelele a Sao e Fa ma Aiga Saumalagu. Lavea le atipouniu ma le faasau, laulaua folasa a le Malietoa ma upu ia Safotu. O lea, tuufaatasi outou aao ma o tatou lima, faafeiloai i le susuga i le Laauli a le Malietoa. Ua ou le iloa po o fea o le a ou amata ai. O lea ua felelei manusina ma ua sa manuvale. Ta foi le fuesina i le tala lea ona faaaloalo lea o fueafa. Aua lea ua maea ona fetalai le faleupoluga i le taeao ma le aso. Tuisamau o lea ua fetalai atu Lavea. E le toe saili so matou ala i Malo, pe tau fofola so fala, pe tau sii se matalalaga, o tatou o le aiga. E le o le uluai taimi foi lenei na tatou feiloai ai, tatou itumalo, Sagaga 2, sa tatou fesilafai foi muamua aua le sailiga malo o le tatou faigamalo o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Na manatu lea o paia o Malie ma le Vaitoelau ma Tanumafili, o le a taoto. Aua o paia lava e tumau o lea ua oo i ai le faafaleupoluga, aua la ulua fatuaiga tausi i le tausiga o Tumua ma Pule. A o taeao faapenei, e nofonofo lava ma mafaufau. Po o afea ea se aso ma se taimi se i tautino le solo a le tamaloa. Aisea? Se leaga ua agiga ia Samoa ma le lalolagi atoa, po o ai ea lenei tagata e suafa ia Laauli a le Malietoa. Sa tuufesili ai po o fea sou faasinomaga. Sa saili ai ala po o fea e mafua atu ai. Sa tusilima ea po o se aiga o ai. Tuisamau, o le aso o se aso e utu ai ou loimata. Aisea? Ou te nofonofo pea ma le matuitui o upu ma tala. Aua upu felafoai ma upu lafo, o le tausaili i se ala i Malo ma fesiligia pea i totonu o le Maota Fono o Samoa, pe mate tau lou gafa i malie, afega ma tuanai. O le taeao ma le aso, o lea ua matou toe omai. Aiga Sa Gaufaleai, ua uma ona fai a tatou upu i le taimi ua sola. E le toe faia faalua ni tatou feagaiga. Ua uma ona osi lo tatou aiga. E ui e le i manuia le tatou taumafaiga, lea ua toe taumafai mai le saofata Ryan, aua le sailigamalo. Sailigamalo a ai? Sailigamalo a o tatou tuaa ma matua. Le Malietoa lea, mai auganofo e fia, na talia ai le talalelei sa Papalii, seia oo i le aso na ea ai Samoa i le aso o le Malietoa, ma aso e taua e fia e i ai le taeao lenei. Tatou itumalo, momoli atu le agaga faafetai tele i la outou tapuaiga. Faafetai le tatalo, faafetai le tapuai mai. Nofo a faafeagaiga taulagi, paia o le talalelei aua la outou tui atu o le mulipapaga, a o tau faasaosao le agai mai o tagata e latou te oleole tupulaga ma tasui faavae ua uma ona taoto le alaoo. Ua iloa aiga, ua iloa tama, ua iloa tama, ua iloa aiga. Ua uma ona tofi Samoa Tuisamau, Susuga Tuisamau. Ono Pule, fetalaiga a Leulumoega, Susuga Lufilufi, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, pou fetalai lena o le mau i ai le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. A manatu le savaliga a le tatou aiga e le i faigofie. Mai le uluai aso na savavali ai Tiafau e faatauto le Malo ae o atu ua lota le falefono. O ai nai lou tu taumatau? Taliaoa lea, fata lea. Ma e le mafai ona galo. Lea ua oo mai i le taeao lenei. E le fia niuali pe fia tagata iloa, ae tatau lava ona faasao le mea i le faafofoga a Samoa. O lau tuualalo, tatou aiga, tali malu le au, fai malu le faiva. Lea tou te silasila mai e le o sii lava lou leo. Aisea? E ava i la outou tapuaiga. Saunoa tatou tama faaleagaga, saili i lalo malo. O le faamoemoe lena. Ua uma ona tofi e Samoa le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi e tauave le atunuu. O a ni faaletonu ua le uma ai le nofoaiga lenei, na o le Atua na te silafia mea sili mo tatou. Ae tatou tatalo, e le toe maua i Tiafau se tonu lelei, na ala ai ona matou manatu, tatou foi i fanua. Foi mai la outou tapuaiga le tatou itumalo. O i nei o lo o i ai le pule atoa. Toe filifili ai sui faavae, suli moni, ma suli e alolofa moni le atunuu, e toe saili se isi auvaa fou o le faigamalaga. O a mea ua tutupu, tatou faagalo ananafi. Ua u i ai o tatou tua tatou te le toe fia manatua. A o nei, e fau ai taeao ina ia manuia si o tatou atunuu. Le paia e o le tatou itumalo, matou faafetai atu. E fai lou leo e fai ma fofoga taumomoli, afio atu o le Afioga i le Fofoga Fetalai, le Afioga i le Papalii tele o tatou aiga aua Mataniu Feagaimaleata. O le mea foi e fia faatupu ai le tapaau faasisina, le Malietoa ma lona nofoa vaevaeloloa e faafofoga pea i ai Samoa. Aua ana leai le taeao lena, talofa e, o fea se mea o tatou taase ai i le ala ma o tatou faasasaga i puapuaga o le olaga nei. Ae faafetai i le tofa, le faautautaga a o tatou matua, na sao le faavae na faataatia mo tatou. O le taeao la ma le aso lenei, ua matou manatu, o le a faafale se upu. Tasi lava le faamoemoe autasi o le matou toe foi mai, toe fesili atu. Afai ua sala uta, ia faatonu loa tai. Afai ua faaletonu le au tautai saili, sala le maga, toe fai le fausaga, ina ia toe faatu le faga ma toe lalafo le upega a Samoa na faatu lea o le laafa ma le lafala, too le savili e faafolau ai le tasa, ina ia aua ne i toe afatia. O le auga lena o le omai i le taeao ma le aso lenei. O lena ua tuuina atu uma lava le faamoemoe o le lavasina o le tatou anavatau. Mea uma. Ma ou te manatu e alu lava le 3, 4 aso o tatou i inei e le uma ona faamatala. Ae tau o se mea iloga ai e tuu atu i outou tafatafa. E tou te nofonofo pea ma outou tatalo i ai, ina ia tau lau o le tatou faamoemoe i le aso 29 o le masina fou. Filitagaga ai so tatou sui ia Manuvao, matou te tulai faatasi ma le 51 itumalo o Samoa lea ua afifio mai i le afiafi lenei. Matou faamalulu atu pe afai o le a sa outou silasila i le faaiuga o lenei nofoaiga. Faamalulu atu tatou itumalo. Matou talitonu, o i inei e avatu ai lau o le faamoemoe. E le toe faia se loto o se isi ua amata le finau vale ma le saili o tofiga le tupe ma le paoa ma le malosi. Matou loa o le pule moni o lo o i aao o Samoa. Le ala lea o la outou silasila mai, o lea faatoa uma lea itu o le vai aua Tuala ma Salaa, Tevaga ma Vaifale ma Salemuliaga, o tatou aiga. Sa matou oo foi i ai ma fai le talosaga ma le feiloaiga faaleaiga. Aisea? E le malae se i la, malae se i nei. A matou ave foi i ai le tuualalo, e le o toe natia le va faafeagai ai ma le tatou itumalo. Tuisamau, o oe o le fofo alamea i taimi faaletonu. Ia e mau le toovae leaga e fesili ia oe le susuga a Samoa. Tautuana le la itu o le vai. Tino, toto ma aano. O e na sulu mai o tatou laufanua aua le mala na feagai ai. E le tatau ona tatou toe tauesea. Afai o Samoa o le aiga, faapena atu sa matou tala. Tatou tausi le filemu. Tatou vaai i le mea e maua ai le nofo fealofani. Auma nei mea ae maumau se ola. E au le tauola, au le fagota. A ia tutū faatasi i le taimi lenei e tausi le filemu ma galulue faatasi mo le lumanai. E le o toe tausiesea, ua fesulufai ma feulufai o tatou gafa. Ua feulufai o tatou tuaoi tagata. Ua feulufai o tatou tuaoi eleele. Ua feulufai o tatou tuaoi ekalesia. Ae tatou aumaia taeao le malamalama e manuia ai le tatou savaliga aua o tatou nei, a o latou taeao. O le tatou feiloaiga muamua, sa matou omai ua na o au o le Taitaifono. Sa ou taualaga ma avatu le upu i le atunuu. Faamalulu atu i le tatou itumalo pe afai e i ai ni upu na ou faia ua le taunuu. Pe afai na i ai ni faamatalaga ua le tau, faamalulu atu e le uma le faiaso o le Atua. E i ai le taeao lenei. O lea ua filifili au e le tatou Vaega Faaupufai e fai ma taitai o le tatou aiga. O mea uma o le a fai atu i le aso lenei, o le mea lena e fai. O mea uma mo le lelei o le tatou itumalo, o mea na e fai. E le toe aloa se faamatalaga, leaga lea ua tatou i ai i le vaitau o seleselega o tatou matua. Le galuega na fauao faupo e o tatou matua, na latou galuega fita na tausi ai tatou mai tama meamea seia oo ina afu le soifua. A lea e fola mai tiasa nisi o tatou matua, a o lo o faaauau pea le savaliga mo lea augatupulaga ma lea augatupulaga. Faapea lea o se tala, o le afio mai le Afioga i le Sui Taitaifono, le Afioga ia Toelupe e fola le tulaga o le aano o le tatou anavatau. Ona tuu atu lea o le avanoa i le Afioga i le Fofoga Fetalai, ona ou faaiuina lea i le pese tatou meaai, ia ona uma ai laia o le tatou aso. Toelupe, sili ia lou afio mai e faigata ona ou toe lauga i lou aiga. Ae sili ia lou afio mai lau Afioga i le Sui Taitaifono e te fola le tatou anavatau, saunoa i le lauava mamua, ia ona faatulaga lea o le tatou aso ma le faamoemoe. Ua faafetai, ua faafetai, ua malie mata e vaai, ua tasi lava oe, ua tasi lava oe, i lou nei faamoemoe. Taitaifono, Afioga Laaulialemalietoa. O le saunoaga matagofie. Manatu o lea ua toto i paga saunoaga o lenei aso. Aemaise foi le feau momoli o le talalelei pei ona fitaituga i ai le ao faalupega aua le paia o le Aiga Sa Gofaleai, Susuga ia Tuisamau. E tulai lava ma le agaga e tumu i le faaaloalo, ona o le faaaloalo maualuga ua aumai e le Susuga i le Laaulialemalietoa aua lenei aso. E le faigofie. Peitai o le taitai e amanaia e le au tautua. O le taitai e alofa. O ia o le taitai ua malie le eleele i lana tautua. Ioe. Atonu o le mea lea e upuia ai e isi vaega ia, aisea? E inu lava le tagata i lana tautua. Faafetai i lau Afioga i le Laaulialemalietoa. Faafetai le manatu ia Samoa ma le alofa i si a tatou pele, si o tatou atunuu pele. Paia o le tatou itumalo, le tau toe fofolaina le anavatau alofa. Le anavatau e tumu i le alofa mo le lumanai. Aisea? Tatou vaaia ataata fasia. Paia o lenei aso ua uma ona folasia. Paia o le nofoalii o le Malietoa. Alaalatai lo la toalua, Tupai le Sa ma lau fetalaiga Auimatagi, Susuga i le Tuisamau. Matou oo mai i lenei aso feau taumolimoli. Le maofa le loto i le 3 tausaga, o se agalelei o le Atua ia Samoa. Oe, sa tatou faalogo i futia ua alu ma tausaga e 40, tau faasoasoa le tamaoaiga, tau faasoasoa i le mea lea ma le mea lea ma le mea lea. E oo i a tatou vaa, a tatou vaalele, tau ina gau atu. Ae a le 3 tausaga na aumai ai la outou faatuatuaga i le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, alu i luga le tamaoaiga, avatu le miliona. Aisea? O le alofa o le Atua. A sao ona tatou faasagatonu lo tatou sa folau, e manuia le lumanai. E lea, se mai se patipati tele. Ioe. Le patipati, faafetai le filiga Samoa. Faafetai le faatofalaiga. Aisea? Tulai ai faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. I le 3 tausaga, momoli ai le tatou taulaga i le Atua. I lena 3 tausaga, muamua e ona tautino le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, aveese ai le tax a faifeau. Aisea? O le taulaga tutasi a matua, aemaise susuga i le Malietoa. Ioe, ae a uma paia o le atunuu, ae ave faamua i le galuega a le Atua. Se mai se patipati, o nei masino le tele o lupe faalele a le afioaga ma le itumalo o lo o talafauto ia i le lalolagi aua le talalelei. Sa ou tautua i le susuga i le toeaina ia Malifa i le Ekalesia i Sini. O le tama o le lupe faalele ia Tuisamau. Aisea? Taulaga aua le Atua. O le a le mea ua tupu? Ua toe vavae le meaalofa na ave mo le Atua. O le pine faamau lea o lenei Vaega Faaupufai. Aisea? Toe faatu le faga, ma toe taitai tonu le tatou atunuu e tusa o le mavaega o tatou matua. Lona lua, ua lagona le mativa. Le ala lea na faaae ai le finagalo Afioga i le Taitai o le tatou aiga, ave le miliona tala. Ua le saofaga fesoasoani a le Malo mai Matagaluega. Aisea? Ua fai ma se tau ane ai. Ua fai le masani ma fai ia i latou ua i ai le tamaoaiga. O le ala lea na ae ai le tofa, tuusao atu le miliona. Aisea? Toe lalaga le mativa ua i totonu o nuu ma aiga. Ua a nei? Ua alu ane i luga le tamaoaiga. Ua siitia lo tatou tamaoaiga Samoa, e le gata i Samoa nei, a o le alofa solo mai i outou tama fanau o lo o taase ia i so o se tafa o lenei lalolagi. Faafetai i le Atua. Se aumai se patipati. Faafetai, faafetai i le Atua i outou alo ma tatou tama fanau, o tupu foi ma tamalii faafaleupoluga o lo o velo lava le maama vaai mai si o tatou mativa fesagai. Viia le Atua. I le o se aotelega lena tatou anavatau. Taula muamua tatou tu ma aga faakerisiano. Ioe, ia ama mea uma i le Atua. Ia matatau i le Atua, pei lava o feau o le aso lenei. Matou te anaana i le Atua o le na faia mea uma. Faapena le agaga o le Vaega Faaupufai lenei. Ma o le naunautaiga foi lena mo Samoa ma ona tagata nei ma le lumanai. Tatou anaana i le Atua, ona le pine lea o lo tatou manuia. Lona lua, ia faatumauina tu ma aga. E i ai le aso, matou feiloai ma Tuala ma Sala, Tevaga ma Vaifale, paia o le afioaga. E le i i ai le matou polokalame le ava faatali, peitai, e le mafai ona matou tuua i tua tu ma aga. O le finagalo lena o le Afioga i le Taitai. Aisea? Toe aumai le tatou aganuu e tatou te feosiosiai ai ma fetausiai ai. Lea ua outou silasila i le folauga i Tumua, ia, o lo o tu i le foe Puleono i Salafai. Aisea? E faapena pe a tatou fetaloloai. O le agaga maualuga lena o la tatou tu ma aganuu, ina ia faapena ona mausali mo nei mataeao. Lona lua, paia e o le tatou itumalo, naunautaiga o le tatou aiga, tapena se lumanai manuia mo outou alo ma tatou fanau. Aumai se patipati. E masani lava ona saafi Falealili i le matagofie o le Samoa na aumai e outou tuaa ma o tatou matua ia i tatou. Aua nei, ese le mea ua i ai. Ese le mea ua i ai. Ua tatou vaai ai i luga o upega tafailagi. Talofa. Ioe, ae afua mai fea? Afua mai Mulinuu. O upu nei ou te faalogo pea lava pea lava pea i ai. Fai mai se soia tou te fia fia atua se i o tatou o i luga. Ioe, le gagana, la tatou aganuu, aemaise le faakerisiano. O le a le uiga o lea saunoaga, aua le mapo gagana, aua le mapo lotu. Talofa e. Tatou itumalo, o le agaga lena o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O le agaga lena. A mauaa le tatou faakerisiano, a mauaa le tatou aganuu, e soifua filemu ma soifua manuia tupulaga o le lumanai. Se aumai se patipati. O le ala lea e pei ona saunoa le Afioga i le Taitai, o le matafaioi a le Malo, o le vaai alo ma fanau mai lava i le afuafuaina se i tulou, seia oo lava ina valaau le Atua. O le ala lea i lenei taimi ma le naunautaiga ia toe fatufatu ni augatupulaga e manuia ma aoaoina lelei ma soifua maloloina lelei mo le lumanai manuia o si o tatou atunuu. O lea ua i ai le finagalo e amata le tausiga a le Malo mai le tina ua afuafua lona gasegase se i tulou. E maua loa le tina le gasegase, vaai fua le falemai ma vaai fua lana talavai i taimi uma e asiasi ai e le falemai. Pe a maua i le maitaga se i tulou. A oo ina a oo ina manuia fanau, maua le $200. O le agaga o le tulaga lena, ina ia mafai ona lesitala, mafai ona papatisoina lelei pe papatema, ma mafai ona maua lona pepa fanau, ina ia tuu ai i faamaumauga a le Malo ma le $200. Ona faasolo lea o tausaga e 3, maua le $100 i tausaga, i masina uma e tausi ai le pepe fou lenei. Se aumai se patipati. Mo le silafia, o se naunautaiga ia ave le faamuamua a le Malo i tupulaga fanau fou, fanau fou ua agai mai. A silasila i ai, e le i i ai lava se faamanuiaga muamua lenei a le Malo. A o tua atu o le, o le tapenaga lenei, o le a mau le faamaumauga o le pepe fou i tapenaga a le Malo mo le isi 70 tausaga. Se aumai se patipati. Ma o le aofaiga o le seleni mo le tamaitiiti fou lea, i le oo atu i le 3 tausaga, $3,800. Ua amata le aoga, ma ua tautino le Malo, o le a ina totogiina uma faiaoga o aoga amata uma ina ia lelei a tatou aoga amata. E le gata i lena, ae aoga fua alo ma fanau, aemaise lava o le a tapena e le Fono Faavae ma le Malo taumafa mo aoga amata. O le faamoemoega, e le gata ia soifua aoaoina lelei, aemaise ia soifua maloloina lelei aua le lumanai manuia o si o tatou atunuu. Se aumai se patipati. O le tatou oo mai laia i le a o faagasolo pea le soifuaga ia o le o le alo ma le fanau lea, e aoga fua atu lava i le aoga amata e oo i le aoga tulaga lua, faatasi ma le tapenaina o mea taumafa a alo ma fanau. Aemaise ai, e vaai fua le fomai, aemaise talavai o tamaiti seia oo lava i le kolisi. Pei lava ona ou taumafai atu, o le naunautaiga o le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ia soifua manuia, soifua maloloina le isi tupulaga fou aua le manuia o si o tatou atunuu. Aemaise patipati. Ona tatou oo mai lea i atinae. Mo le silafia, i le pale mai o le tatou faigamalo, na omai taumate i totonu po o i ai ni tupe. Na omai fesili, tuutuufesili po o gafea, po o pe faapefea mai le 40 tausaga o tulai mai le isi Vaega Faaupufai. Peitai na ofa lava le miliona tala e fofo ai le tele o faafitauli, aemaise lava le soifuaga mativa ma le atinae i totonu o itumalo. I le pale mai, matauina ai, e tele le tamaoaiga, ae le o lelei ona fetuunai. O le ala lea na mafai ai ona fai le tatou miliona, o lea ua ae le tofa i le Afioga i le Taitai ma le tatou aiga, 2 miliona, le tatou toe 2 miliona mo itumalo uma e amata ai, aua le atinaeina ia, o tatou nuu ma afioaga ma le itumalo. O le agaga i ai, e tatou te galulue faatasi e atinae se lumanai manuia o outou alo ma tatou fanau. E oo i le afioga i pulenuu ma sui tamaitai ma sui o nuu sa i ai, o lea o le a galulue faatasi ia ma fono faavae aua le atinaeina o tatou itumalo ma afioaga. Siitia lo latou totogi mai le $300 i le 2 vaiaso, sii atu i le $400 i le 2 vaiaso. O sui mamalu o tatou fono faavae o lo o fono i masina uma, aua le tofa ma le uta e tapena ai le itumalo. O le latou alauni sa i ai e $300 i le masina, o le a sii le latou alauni i le $400 i le masina. O le agaga ma le faamaualuga, ia i ai tatou lava le filiga ma le tofa saili, aua le manuia o itumalo. Ia, pei lava ona silafia, o lea o lo o e agai lava i luma le soifuaga. Tele, o le taimi lenei o lo o litaea le tele o tatou tagata i le 55 tausaga, ae faatoa maua le tatou penisione i le 65 tausaga. Ua ae le tofa i le Taitai ma le tatou aiga, o le a sii le tausaga e litaea ai i le 65 tausaga. O lona uiga, e mafai lava ona e faigaluega e tau lou 65, faatoa uma lea o lou soifua tautua, ae amata ai loa ona tala lau penisione. Peitai a e oo i lou 60, ua amata atu i ina ona maua lau faamanuiaga e vaai fua le fomai ma vaai fua ou talavai ina ua e oo i lou 60, ae faatoa e penisione i lou 65. O le agaga ma le faanaunautaiga, a o maua lou soifua malosi e tautua ai le atunuu aemaise le tausiga o aiga, ua amata ona maua lau talavai maua fua, ia ma vaai fua le fomai, ia a o e faigaluega lava. A e oo loa la i le 65, ona maua loa lea o lau penisione i le $300. Ioe, siitia mai le 200 i le $300. A e oo i le 75 tausaga, o le 70 tausaga, ia, ua siitia lou penisione mai le $200 lea i le taimi lenei i le $500. Ia, ae tala faalua a tatou penisione uma nei, ia, i le faalua vaiaso ma tala, uiga e tala faalua i le masina. E oo foi i le penisione o tatou manaoga faapitoa, i latou e i ai manaoga tumau, aafiaga tumau, ia, lea sa pale mai le tatou faigamalo, e le i i ai lava se mea ua faia i ai. Lea sa fai le tatou $100. Aisea? E le faigofie le tulaga o i ai, ia, i paia foi ma le mamalu o le atunuu o lo o i ai aafiaga tumau. O lea ua ae le tofa, sii le latou penisione mai le $100 i le $300. Se mai Ia, e talafua latou vai, vaai fua le fomai, aemaise, ia, e femalaga ai fua, ia, i vaa a le Malo, ia mo i latou e i ai aafiaga tumau o le soifuaga. Tele le tatou tamaoaiga. O le agaga maualuga ina ia tatou galulue faatasi e uunai le tatou tamaoaiga, aemaise ai ia, ia maua avanoa uma aua se Samoa soifua maloloina ma se Samoa aoaoina lelei mo le lumanai. I le tele ia o faafitauli, pei o le laualuga lea o le anavatau o le tatou faigamalo, ia aveese faafitauli o lo o tupu i totonu o le tatou atunuu. Sauaga mataga i totonu o aiga, aemaise foi fualaau faasaina ma tulaga uma faapena. Lea ua i ai le finagalo o le Afioga i le Taitai ma le tatou, ina ia ave se miliona tala fesoasoani ai i le nofoaga o sulufaiga pei ona i ai le tatou Samoa Victim Support. Ia, faapena foi i latou o lo o lima vaivai, ae o lo o maua mai fesoasoani mai le tatou ADRA, aemaise lava i fale apitaga. Ave foi le miliona tala ia e fesoasoani ai i le galuega faatino a le ADRA, aua o tatou fale apitaga. O le agaga maualuga, ia soifua manuia o tatou tagata, e le gata ia i latou e itiiti le tamaoaiga, ae ia maua foi avanoa tutusa aua le atinaeina o si o tatou atunuu. Ia, faapena foi ona ave le isi miliona tala ia mo nofoaga o tatou matua matutua. Pei ona i ai le galuega le faigofie ia a le Mapuifagalele, ia afioga i Tamaitai Sa ma le latou galuega, aemaise foi le Mapu i Pulotu, ia ave foi le miliona tala fesoasoani i le latou galuega, ia aua le galuega fita, aemaise foi mo ia le nofoaga o Tamaitai Sa i Vailima i le Monike, ia aemaise latou uma ia o lo o galulue ia aua ia le vaai o tatou tinā ma tamā matua, se i aumai se patipati. Ioe, matau atu ua vela le fala. Ia, ona tatou oo loa lea i tatou atinae. O le lisi lea o 780 miliona faaagaga le tatou Malo mo atinae mo le isi 5 tausaga. Ae le i agai atu i le 5 tausaga, lea ua faataoto fuafuaga. Aisea? Ina ia fesoasoani, fesoasoani ma silafia e le aufaigaluega a le Malo o a galuega e ao ona faatino. Tele aiga e le i oo i ai le suavai. Tele nuu e faaletonu le eletise. Amata ona tatou mei i uta mai nofoaga tulalata ia, i le sami mai faafitauli o le suiga o le tau. Peitai e le o mafai ona oo i ai fesoasoani. Lea ua tapena e le Malo fuafuaga alualumamao mo le isi 5 tausaga, faatino ai le vaega lena. 300 miliona faaagaga faatino ai le tatou vaalele. Lua vaalele e faatino mo le isi 5 tausaga, 300 miliona faaagaga e tapena ai le vaega lena. 100 miliona ia au faaagaga mo pisinisi laiti. Ioe, fesoasoani ai e atinae ai pisinisi laiti. O lea ua avatu le miliona, 2 miliona i tatou itumalo e uunai ai faatoaga ma atinae. Peitai e i ai a tatou, i latou e mananao e faatino a latou pisinisi. 100 miliona o lo o faaagaga faatino ai vaega na, ina ia mafai ona tapue pisinisi laiti, aemaise i latou o i ai le taleni, faatino ai pisinisi laiti. 100 miliona faaagaga mo le itu lena. Se aumai se patipati. Tatou Development Bank, ia, finagalo le Malo e toe tapue le tatou Development Bank. Saofaga uma i ai e naunau e atinae. Le gata i pisinisi, aemaise faatoaga. 50 miliona ua faaagaga e toe tapue ai le tatou Development Bank i le 5 tausaga ina ia ola, ia fesoasoani ia, i le aufaifaatoaga ma le aufaifaiva. 50 miliona faaagaaga e fesoasoani ai i le tatou auaunaga a le suavai, ia, ina ia faaleleia atili. Pei ona fai atu, e i ai nuu ma afioaga e le i oo i ai le suavai. Aemaise 50 miliona faaagaaga mo le auaunaga a le EPC. Naunautaiga, aua ne i toe pe le tatou paoa. Se aemaise patipati. Ia ma le mea mulimuli, e pei lava ona ou fai atu, 780 miliona. Ia o le 30 miliona mulimuli, ia faaagaaga mo taaloga. Se aemaise tatou patipati. Ia, ia. O le tama lea na ta moemoe, le susuga i Miti lea na ta moemoe i luma nei. O le alo o le Falefitu, le alo o Satuala. A lea mau paolo mai i ia Fata Ray. Ioe, mea lea, ia, se aemaise patipati, o le 30 miliona faaagaaga e atiae ai tatou taaloga. Melani, manuia ou faiva. Ia, manatua ai foi ia Alafoti. Ioe, ia, aemaise alo o le afioga ia Utaloga, ia le tulaga o le lakapi, ia ma le tele o taaloga. O le agaga lea, ia, ina ia aveese le polokiki la i totonu o le lakapi. Ia, aemaise foi, ia, ia agai ane i latou o i ai le tomai ma le taleni, ia, e uunai ai le lakapi. O le 30 miliona, e amata ai, e amata ai. Lea ua i ai le tatou Matagaluega, o le latou lena matafaioi, ia, ua amata ona finagalo le Afioga i le Taitai, ave le 30 miliona, amata ai, aemaise patipati o i tatou. Ia, atonu pei lava ona fai atu, ua vela le fala, ua lata mai foi le taimi o lotu afiafi. Ia, paia e o le tatou itumalo, ia, e momoli atu le agaga faafetai. O a nisi fesili, o a nisi, ia, manatu o uma manino i totonu o le pepa lena, fesoasoani ai, ia, aua le tatou silafia o le tatou itumalo. Paia e o le tatou itumalo i lenei tauafiafi, tele ia o tele o faafitauli o lenei vaitau. E amata mai lava i le tunoa e vaisei tulou e oo lava i le tumutumu mauga. E oo mata mai foi le tumutumu mauga e oo i le gataifale, e faapena ona tele faafitauli. E i ai lou naunautaiga ma le tatalo o lau filiga alofa i le lumanai, ia, o i ina e maua ai le tali faafitauli o lenei aso. E le tauanauina e le tofa paia o le tatou itumalo, a o faanaunautaiga lena. Se aemaise patipati Ryan, ia, susu maia se i le afioga Fata, Fata Ryan. Ui, ia, tuu atu le avanoa i le afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, se aemaise patipati mo le afioga i le Fofoga Fetalai ma le agaga faaaloalo. Soifua. Ia, se i vae ane lava le talagasa o le aufaigaluega totofi a le Atua. Leaga na malele lava le tatou tama ia Malietoa Vainuupo Tavita, o le tupu tafaifa mulimuli ia o Samoa, o le a alu ifo le tuugamau ma mamalu faale-atunuu, ave le tatou faamuamua o le talagasa lea. Lea e faavae ai Samoa, lea e faavae ai le tatou atunuu, faavae i le Atua Samoa. Mai fea? Ia, lena ua avatu, ave le tatou faamuamua. O latou tatalo, maua ai le filemu o le atunuu, maua ai faamanuiaga. Faafetai i le tatou Taitai o le sauniga, le feau. E ese le taua o le feau o le loto maulalo. Tatou aiga, o le loto maulalo lava. Aua e le fia silasila le Atua i se loto faafefeteina po o se loto faamaualuga, ae fia silasila i le loto maulalo ma le loto mama, ia ma le alofa. E leai lava se isi vaai fetu, vaai mamao pei o le mama ma le loto maulalo. E i ai le mafuaaga o lou tulai. O le Taitai, ia, faafetai lava Tuisamau. Sa ma nonofo lava ma Laauli o le Malietoa, e le iloa po o fea mea ma te o agai i ai, pe ma te o faapea, pe ma te o i luga, pe ma te o i fea. Ae faafetai o lea ua e fetalai tonu lava Tuisamau i le mea lea e i Mafatu ma le tama lea. Ioe. Tupuaga, tupuaga o Puleono ma tupuaga ia o Tumua. Ia, o lena ua malamalama Samoa, o lea e faafogafoga mai Samoa. O le ala foi lena o lea tou te silasila mai ou te piipii lava ia Laauli o le Malietoa. Ioe, leaga e mafiafia le toto i lo le vai. Ioe, le ala lena, pii ia Laauli o le Malietoa. Sa matou i Fogaa ananafi, tupuaga o tatou mai Fogaa. Fogaa faasolosolo mai i Vaopipi, ia, oo mai i inei i Vaitoelau ma Tanumafili, la ua oo atu i Savaii i Poutoa, Pouesi ma Malieleoao, la ua oo i o i malae o malae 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 o Filagia. A lea. Soosootaiga ia. E i ai lava mafuaaga. Ioe. Ia, Auimatagi, tatou nuu i Malie, Pofitu, ia, o lena. Tuisamau, ia faapea foi Tupailesa ma le tatou aiga Sa Saena, o lena. Ia outou alolofa ia Laauli o le Malietoa. Ia outou alolofa ia Laauli o le Malietoa. Lea ua taitai, tulai mai e taitai. Ioe. Lea ua matou filifilia ai ia Fata, ina ia alofagia le taitai ia Laauli o le Malietoa o le tatou aiga. Tulou lava aiga e fia o Samoa. Tulou lava. Ae o le tatalo o le tatou aiga Sa Malietoa, tatou maua pea le loto maualalo, tatou faamoemoe i le Atua, tatou tuu i le Atua o le tatou Tama o Laauli o le Malietoa aua le atunuu. I le 1982, e le tau avatua, tou te silafia lelei lava le 1982 e tolu lelei Palemia, a o Ao o le Malo le tatou Tama. E le i feseetai lava lana tofa ma lana susuga. E le i feseetai. O le ala lena sa faataamilo lava Palemia o lena taimi i le 1982. Le i faapea lava na afaina ai le Palemene. O le a? Le mamao o le tofa, mamao o le silasila. Ua a nei? O le a le mafuaaga lea ua fai ai le palota lenei? Vaaiga a le tatou tama e mamao lana silasila, e alofa moni ia Samoa, alofa i le atunuu. Ioe. A taamilo taamilo lava le susuga i le Malietoa, ae magu ifuga i luga, Tofilau Eti Alesana. Leaga e iva i ai aiga o le Malietoa. Lea sa tulai mai le tele o tausaga. Ioe. Ia, lea la ua sauni Laauli o le Malietoa. Tatou nuu, tatalo atu ma le loto maualalo, ia outou alofagia, alofagia le tulai mai o Laauli o le Malietoa ma lana Vaega Faaupufai, o matou uma, fia tautua, fia ofo atu matou, fia ofo mo fia ofo mo Samoa. Ae a le aufaigaluega totofi a le Atua lea? O le tatalo lena Papalii, ioe, ia outou alolofa mai i le ma soosootauau ma le taumafaiga o Laauli a le Malietoa, o le alofa moni i le atunuu. Manuia le tatou itumalo. Tofa ona o Iesu, faafetai. O lea ua ola tatou moli, tatou le faatopetope foi, tatou faia seia usi le aso. O le a outou silasila i le paia ma le mamalu maualuga o le tatou Vaega Faaupufai, 51 itumalo lea ua tapena mo le tatou faamoemoe. Na ua saunoa atu Falealili, ia pau le susuga aua le Papalii tele. O auga na o aute na manao e tapui le aso ma le faamoemoe o lenei taeao na liugalua. Ae o le a outou silasila i le paia o Samoa lea ua vaalepa atu. Tau lava ina outou iloa, leaga o Malie, Mafega ma Tuanai e ufi uma i ai aiga o le atunuu. A outou silasila la ma outou vaavaai ia i latou ia, ia valaau uma i a tatou aiga itumalo e 51 e tautuana ifo le tatou Vaega Faaupufai. Ia, Sauia, Faamoe Tauloa, Asiata. Atia! Tuufaatasi outou aao, tatou faafeiloai sui mai Tumua. Hello! Itumalo Faleata 1, matou faafeiloai Manuleleua Faletasala Talitau Tovale. Patipati mai! Patipati mai mo le sui o le itumalo Faleata 2, Muaau Faalele Mary Faafouina Taeu. Patipati mai mo le sui o le itumalo Faleata 3, Faloa Louis James Tower. Patia! Tatou faafeiloai le itumalo Faleata 4, Ale Mena Ale, patipati mai, patipati mai. Itumalo Sagaga Muamua, Samaina Kilisome Tulimatala Taulapapa, patipati mai. Atu! Patipati mai mo le sui o le itumalo Sagaga 2, Fata Ryan Schuster. Patipati mai. Patia! Tuufaatasi o outou ao, tatou faafeiloai i le sui o le itumalo Sagaga 3, Sala Paulo Tualapoto. Tatou faafeiloai i sui tauva o le itumalo Sagaga 4, patipati mai mo Tagaloa Tele, Kasi Oloa, patipati mai. Tatou faafeiloai i le itumalo Aana Alofi Numera Muamua, patipati mai mo Fesolai Apulu Tusiupu Tuigamala. Tuufaatasi outou aao, tatou faafeiloai i Aana Alofi Numera 2, Ape Leulumoega Sofala, patipati mai. Tuufaatasi outou aao i le isi foi sui o Aana Alofi Numera 2, Aiono Aleki Ekeroma, patipati mai. Patipati mai mo le sui o Aana Alofi Numera 3, tuufaatasi outou aao, Agaseata Tanuvasa, Valelio Tanuvasa Peto. Patipati mai mo le sui o Aana Alofi Numera 4, faafeiloai, Afamasaga, Leone, Mati, Masame, patipati mai. Patia! Tatou faafeiloai i le itumalo Aiga i le Tai, Auapaau, Mulipola, Aloitafua, Mulipola. Patipati mai mo le sui o le itumalo Falelatai ma Samatau, tatou faafeiloai, Teleiai, Christian Ausage. Tatou faafeiloai i le sui o Lefaga ma Faleaseela, patipati mai mo Masina Lupe le Atuavao Makesi, Masina Lupe Pisi. Alu! Patipati mai mo le sui o le itumalo Safata Muamua, Anapu Sevetei Fuimaono. Tuufaatasi outou aao tatou faafeiloai i le itumalo Safata 2, Tupai Saimasi John Mathis. Patipati mai mo le sui tauva le itumalo Siumu, Tuu Anasii Leota, patipati mai. Patipati mai mo le sui o Falealili Muamua, Toelupe Maoiautele Ou Onesemo. Patipati mai. Faatasi. Tuufaatasi outou aao tatou faafeiloai i le itumalo Lotofaga, Fiaola Iosua Lole. Patipati mai mo le isi sui o Lotofaga, Fuimapoao Talilagi Beth Onisemo. Patipati mai. Tuufaatasi outou aao tatou faafeiloai le sui o le itumalo Lepa, Tupua Ioane Tupua. Patipati mai. Ua faatasi outou aao, tatou faafeiloai i le itumalo Aleipata Itupa i Luga, Taufua Tauā Edmund Taufua. Tatou faafeiloai i le sui o Aleipata Itupa i Lalo, Paotogo Rocky Chang Tamasese. Patipati mai faafeiloai i le sui o le itumalo Vaa Fonoti, Fuimaono Tui Vaitolo Ofoia. Tuufaatasi outou aao o tatou faafeiloai le itumalo Anoamaa muamua, Moefaauouo Julius Akui Tafunai. Patipati mai mo le sui o le itumalo Anoamaa 2, Toomata Nora Leota. Patipati mai. Faafeiloai foi le isi sui o Anoamaa 2, patipati mai mo le iu, Ioane Lamos Telesio. Faatasi outou aao, faafeiloai i le itumalo Vaimauga muamua, Pauga Teomatavui Talalelei Pauga. Patipati mai mo le sui o le itumalo Vaimauga 2, Tamaleta Taimang Jensen. Tatou faafeiloai i le sui o le itumalo Vaimauga 3, Nonu Laulu William Mauia. Patipati mai ia ma le sui faaiu o le motu tele nei Tumua, le itumalo Vaimauga numera 4, tatou faafeiloai. Tonuu Fuamoli Amituanai Misi e patipati mai ia o sui uma na o le tatou motu tele nei Tumua, aua le faiga filifiliga Samoa 2025. Hello! Le la uma, le la uma. Hello! Patipati mai faafeiloai sui tauva mo le itumalo Gagaifomauga numera 3, Laauli o le Malietoa, Polataivao Leuatea Polataivao-Fosi. Sui tauva mo le itumalo Faasaleleaga numera 3, Afioga i le Fofoga Fetalai, Papalii Lio Oloipola Taeu Masefau. Sui tauva mo le itumalo Palauli 2, Afioga Leota Laki Lamosi Telesio. Sui tauva mo le itumalo Palauli muamua, Faafeiloai Mulipola Anarosa Ale Molioo. Tatou faafeiloai sui tauva mo le itumalo Faasaleleaga numera muamua, Seumanu Saunoa i Malu Nuu Faimata Sua. Sui tauva mo le itumalo lava Faasaleleaga numera muamua, Leatigaga Matafai Lauina Iiga. Patipati mai mo le sui tauva o itumalo Faasaleleaga numera 2, Magele Sekati Kioui. Patipati mai sui tauva mo le itumalo Faasaleleaga numera 4, Tea Toala Peato. Patipati mai mo le sui tauva o le itumalo Faasaleleaga numera 5, Vui Iiga Sione Iiga. Patipati mai mo le sui tauva o le itumalo Gagaemauga numera 1, Vaaoao Salu Olofo. Tatou faafeiloai i le itumalo Gagaemauga numera 2, Seuamuli Fetuunga Pasi Toma. Pacha! Patipati mai Sui Tauva mo le itumalo Gagaifomauga numera 1, Lavea Laulaua Folasa Solomona Paulo. Tatou faafeiloai itumalo Gagaifomauga numera 2, Foisala Umi Lilo Tuu Ioane Tuu. Sui Tauva mo le itumalo Vaisigano numera 1, Patipati mai Amituanai Malolo Tautofi Roma. Tuufaatasi outou aao, faafeiloai Sui Tauva o le itumalo Vaisigano numera 2, Tagaloa Leilua Tupou Afa. Faafeiloai Sui Tauva lava o le itumalo Vaisigano 2, Sua le Sa Faavae Loli Timoteo. Pata Eteuati Sulutolu, patipati mai. Patipati mai mo le itumalo Alataua i Sisifo, Taituave Seiuli Gataifele Valoaga Taititi Ona. Patipati mai mo le itumalo Salega Muamua, Tulafono David Hunter. Patia! Alo! Patipati mai mo le Sui Tauva o le itumalo Salega 2, Leilua Sagato Kalene Sosene. Patipati mai. Patia! Itumalo Palauli 2, Paulatane Fiu Iona Pao. Palauli 2 lava, tatou faafeiloai, Fiu Paulatane Olivasio Vasa, patipati mai. Tatou faafeiloai le itumalo Satupaitea, Asiata Tuasivi Setu. Patipati mai, faafeiloai foi le isi sui o Satupaitea, Asiata Tavui Tafu Salevao Leaoa. Sui mulimuli mo le motu tele i Salafai, faafeiloai i le itumalo Palauli 3, Aiolukutea Mr Tony Aiolupo. Patipati mai, patipati mai mo sui uma na o le tatou motu tele nei i Salafai. Hei, hei! Malo. O le matou savaliga iā Salafai atoa, na sa outou silasila atu, na taunuu loa le faigamalaga i Salafai, e le i toe lauga se Puleono. Na lafo le faaaloalo ia Tuisamau, lafo le faaaloalo ia Lufilufi, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti ma Leulumoega. Lea la na tou silasila mai, na tulai Tuisamau i Saleaula. Faatoa vaai lea o Salafai atoa i se Tuisamau mataipusi. Paepae, pei se papalagi lona tino, ae sau lana fetalaiga ua aoai faalelei ia Saleaula. Ia na pa tonu lava. Ioe. Matou faapea lea ua tuumumusu uma matou lea na matou fai atu, lea la faatoa tou vaai nei, ua leva ona ola Ryan i le taulaga. Ioe. Pa togi tau i le ave, o le matua ia o le Saleaula na feagai ma le alii lea. Ae faasao, lua mea sese, lua mea sese e sa ona e toe taua se manufata pe a ou tu atu i luga i i. Ia ma isi mea ua ou musu e tau. Tatou itumalo, o le agaga lena. E le o tuua ia Tama le tootoo o Tuisamau i le aiga o le Vaega Faaupufai Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Aisea? O le laumua o Tumua. Ua uma le lalolagi, uma Samoa ua fealuai ai, e le tau lou finagalo i se sei se i ou sei ai. Ae ou tau mai i inei i le laumua o Tumua o lo o i ai le fugalaau matala lelei. Le tatou aiga, ou te le faapea ou te fai atu ua ou toe usugafa au ia te au, e leai. Ua ou manatu o le tagata lea e fetaui e tausia lou vaivai aua le vaitau lenei. A ua outou silafia ua aumai tamaiti e faamatai i inei ma mea uma o le tatou va feagai ai i aua lou tama ia Tuliaupupu Palalima, Fata Palalima. O le savaliga lenei, o le savaliga o matou omai faatasi ma o matou taitoalua. E o lava tama ae mulimuli atu ai teine. Ua iloa le vaitau lenei, ua tele fitafita i le lalafi solo. Ae o le latou omai, a uli le fusiua, fai le solosolo, vaai le ula, faga ane lea fagu ma lea fagu, valevali ane lea pito o le pasi. Ia ma fa. Ke tulai mai luga le mafutaga a tina. Lau Afioga i le Taitaifono ma le Sui Taitaifono, e aafia ai ma le tausi o Fata. O latou uma na o lo o tausia le vaivai o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O le kopai, o le folai panikeke, o le supoesi, sanuisi fuamoa, sanuisi tuna, ia ma mea faapena. O le latou lea tiute, lea ua tatou pogia i inei i le tatou nuu, o le agaga lena mo le faamoemoe. A ua ou manatu, Fata, ia susu maia, susu mai e fai lau saunoaga i le tatou itumalo. O isi mea uma e tau i le tatou itumalo, ou te iloa o lau upu faaiu lea, tatou eleele. O le tautinoga na fai, o eleele o le Malo lea e i inei, a ua le toe faaaogaina, e faafoi mai i le tatou itumalo. E i ai eleele ia i uta i le Alaalii ma isi mea ia, ou te iloa la e tatou talanoa lelei po o le a le auala, leaga o eleele o le tatou nuu na ave i le taimi o le atinaeina o le atunuu. Is it about time? A ua le toe faaaogaina loa, ia o le a le mea o le a outou nofo lisi ai fua i eleele o outou? Tatou toe faafoi le mea na tuu mai e tatou matua. O le a foi ua fai le matou upu i o ia Sala, ia Fata, ia Tuala ma Sala. A manaomia le fesoasoani la e i ai isi vaega eleele ave e galulue ai. Faafefea ona faatavili le tamaoaiga? E ala ona mafai ona faatavili, o eleele tatou te tua i ai. Ia, tuufaatasi i outou aao. Fata, afio maia. Faaiu ai, ia usu loa lea o le tatou pese. Malie pule le tama ua matou O ia matou A o tumau e ola nei. Fai tatou palepale tele. Le Afioga i le sui usufono, Fata Ryan. Ia, ou te faatulou lava i le talaga atoa lea, susuga i faafeagaiga e fia o le itumalo. Ia, ou te manatu foi, paia, o le a le toe oo i ai se faamatalaga a Fata. Ua lava ma toe fetalaiga a le itu ia Lavea, ia tainane foi le paia o le faigamalaga, ia e lagiina ai le paia o le tatou itumalo. Toe tasi lava paia e le i oo i ai faigamalaga. Ae ou te iloa paia ia ou te malo ai i le palota. Faletua ma Tausi. Saoao ma le aualuma. Le malosi le itumalo. Ia, malo lava le tapuai. Ia, o paia le itumalo. Sagaga le Usoga, aua toe taua Sagaga 2, se i oo i le palota faamolemole. A ou fai atu Sagaga le Usoga aulelei, toe ioe mai. Sagaga le Usoga aulelei! Sagaga le Usoga aulelei! Sagaga le Usoga auleaga! E le E ai le tama o le matou nuu, ia soina ua faiilagi foi le folauga, ua maea le igoa toeaina. Ia, faamalulu atu le aiga, aua le popole, tatou aiga uma lava. Fai foi le faasausaga a toeaiina i lena vaitaimi. Ia, ia ua fai foi le fesili a Laulii i si toeaina. What's your name? What's your name? Fai mai le toeaina, se ua faigofie tele na fesili. Aumai se fesili, ua faigofie tele. How old are you? How old are you? E faigofie foi. Aumai se isi fesili. E fesili o toeaina. Where do you live? Ia nofo loa ma maea. Where do you live? Ia tali loa ma si toeaina. E ui lava ina ou vaivai, ae o le a ou taumafai pea. Tali loa toeaina, I live at Maea. I le tatou itumalo, ua lava nei upu faamamafa i lenei aso. Tatou fai mea talie ua po le mea. Ia, se manatu lava o paia i lenei afiafi i le atu faamatalaga. Lea foi e afio atu le susuga i le Afioga i le Taitai, susuga i le Laauli o le Malietoa ma le Faletua. Ia, afio foi le Afioga i le Fofoga Fetalai, le Sui Fofoga Fetalai, ia paia le laulau, ia aemaise le faigamalaga. Faamalulu atu ou te loga ua vela le fala. Ua leva foi faaugase le paia o le tatou aiga i lenei aso. Ia malilie ia lau Afioga i le Taitai ma le tatou aiga. Ia onosai mai leaga ne i maua ne i ou palota ia outou. Ua leva fia faalogo si ou itumalo i si ou leo. Ia ae onosai maia faamolemole. O le tatou aiga, tatou itumalo, o galuega uma sa ou naunau e fai, ia, lea ua toe taumafai i le faalaga mai a le atunuu. Pei ona silafia foi le taumafaiga sa i ai, o le poloketi miliona, o le pepe lea a le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi. O le anavatau lea sa ou naunau ai ou te tauva i le faiga palota o lou alofa i le tatou itumalo. O le auga tonu lava o le poloketi, faamama-avega mo aiga. Faamama-avega mo aiga. Lea ua outou silasila ma outou faafofoga i le anavatau fou lea ua tapena le tatou aiga, ua $2 miliona le tausaga. Puapua mai. $2 miliona le tausaga, 10 miliona i le paeaiga. Faafetai i lau Afioga i le Taitai, ia ma le tofamamao e ala i lea tulaga. Afai e aumai le tou faatuatuaga le paia i le itumalo, pe ou te valuvalusia foi aa o le laau i outou paia ma outou finagalo, miliona tala faaagaga mo aoga a tamaiti aemaise galuega a Ekalesia. Lau Susuga i le Taitai, o lea ou te galue faataitaifono i le Komiti o Faleaoga Malie. Tele se aoga mo au le faafetai i le tatou nuu i Malie, Aiga Samoaleivao, Moaleivao ma le Samoaleivao ma Toe Faamausili. Ae foi Saili Mataito ma pou e fitu o le fale o le tamaloa. Ia ma le upu e toe matagi. Faafetai i tou manatu mai lou tagata faatauvaa. Tatou mafutaga foi i le 3 tausaga e ala i le Komiti, tele se aoga na ou maua mai. Lau Afioga i le Taitai, o le grant lea mai le Malo, le OGG grant, tele o, se i tulou lava, tele ia gaogaosa la e i ai, se i tulou. I le matou galulue ai i le Komiti, e i ai le tupe e aumai le Malo e faagaioi ai le aoga. E 75,000 i le tausaga. O lena 75,000, na o le 10% e aumai i le Komiti o Faleaoga a le nuu mo le repair and maintenance, R&M, RM, repair and maintenance o le aoga. A o lena vaegatupe, e le totogia ai ia akamuta, faimoli ma tulaga faapena. Ia, o le tuualalo lena i lau Afioga i le Taitai, pe a manuia le faamoemoe o le tatou aiga. O le tulaga foi i le tatou aoga, o le mea moni, o lea e alu tupe a matua. E moni o lea e aoga fua uma aoga a le Malo, ia lea e silafia e le itumalo, o lea e fai lesitala. Toeitiiti masina uma o fai tausala a matua. E oo i le tapenaina o le lotoa i lea masina ma lea masina, o lea ou te tautala o lea ou te molimau ai. Lou itumalo e, e le toe alu se tupe a se matua se lesitala fanau pe a manuia le faamoemoe. E le toe faia foi ni tatou tausala. Ua lava ma totoe le miliona, 10 miliona. Aumai le isi miliona lea e faasoasoa i aoga a fanau. E oo i tatou fanau Iunivesite, e le toe totogia e matua ni pili. E le toe totogia. Pau le aiaiga, a uma le tausaga e tasi, o la e lava faamanuiaina, toe faaauau le isi tausaga. Ae a uma le tausaga la e tietie pasi, ia ona malie laia, ua faamuta i ina le faamoemoe. A o le naunauga lena, faamama avega i matua. O lea ou te tautala o au lea ou te matou te galulue i Malie, e $10 i le tausaga. Pau lena o le lesitala a fanau Malie lea e totogi i le aoga. Ia, ta te alofa i nai isi matua. O le mea lea, e le toe alu ni tupe i tulaga ia lesitala. Faafofoga mai foi susuga i faafeagaiga o le itumalo, faaagaaga pea le vaega lea o le miliona, aua le talosaga paia o Ekalesia. O le isi lea vaega e maua uma ai lava tagata o le itumalo. Tatou Ekalesia, puapua mai, patipati mai. E le alu foi se Toamua po o se Vaitele sau lotu i le itumalo, o tatou lava. Ia, o lau lena talosaga i le tatou itumalo. O le isi miliona e alu i totogi o le aufaigaluega ma le fono faavae. Totoe ai lea o le $8 miliona. $8 miliona faasafua uma i aiga o le itumalo. Faamuamua aiga o le itumalo. O tatou le isi itumalo faigofie. Na le tolu ia nuu. Malie, Afega, Tuanai. A vae tolu la le $8 miliona, e 2,600,000 le nuu e tasi. Naunautaiga lea e i ai, ia faataitaiga o matou nei i Afega. Afai la e 380 aiga o Afega, e tai 7,000 a le aiga. E maua lau masini tamea, maua lau pusa aisa, maua lau gaumu, maua lau iliafi, maua lau moavao, maua lau pauaea se i tulou. O le naunauga lena lea ia te au, ia manuia aiga o le itumalo. E le toe tigaina tina e tata ni tana mea, ua uma na vaitaimi. Ia, o le naunauga lena. Le tatou itumalo, e le toe tele se tala, o lea ua saunoa le Taitai, faapea foi le Afioga i le Sui Taitaifono Toelupe, o lena foi ua outou aao le anavatau, o mea uma na e faatino pe a manuia le faamoemoe. O le tatou itumalo, sa agaga le usoga, o le uso. Usu ma le atoa Laauli ia Gaufaleai, faaee le gafa na gatoaitele, gasolosolo ao o le lagi, tauanuu faina. Pou e fitu ma Aumatagi, na tou te tausi le Malietoa. Tupai le sa le fale afo le Alataua, na tou te tausi le taualii le tauanuu faina. Fata ma Lolo Tuisamau Vaga Tulafale, lea tatou te tausi le gatuaitele. O tatou o le aiga. Tatou o le aiga, sa ma le usoga. Aumai le tou faaaloalo, lea ua i inei i Afega le aoga o le itumalo. Tusi aao ai le tatou itumalo, lea ua i inei i Afega. Manatu, ua uma ona pasia, lea e faafofoga mai le Afioga i le Taitai, ua pasia e le Faigamalo le toe faia o le falemai i le itumalo. Le falemai i le itumalo o le tatou, pe afai e tulai mai le tatou aiga, filifili e tuanai ma malie. Filifili e tuanai ma malie se eleele e faatu ai le falemai a le itumalo. I le agaga sao, lea ua outou faaiaia i Afega e ala i le faleaoga a le itumalo. O le tatou fono faavae, le Ofisa Fono Faavae, filifili foi Malie ma Tuanai. Ia ou te manatu o lea foi ou te fai nuu i Malie, se i tulou le matuaiga, ia ailoga e i ai se eleele e tu ai se falemai tele. O lea e tele ee o Tupai ma le fale o le Alafalataua i Tuanai e faatu ai le tatou falemai mo tatou uma, ae ave le tatou fono faavae i Malie. E faapena aga mo aiga, e faasoa le tamaoaiga. Ia, ou te manatu e faaiu sau faamatalaga i le tatou itumalo. E le fou le aiga lenei i le tofi. E le fou le aiga lenei, upufai o Malo. Ina ua ou faaviivii i lou tagata, ae foi lava le viiga i le Atua. A outou silasila i le itu lea, le tuugamau lea e maualuga mai, Savea Leloaialii Tuivaiese le lua. O lau great grandfather, o le 1920 i taimi o le Fono Faavae a Faipule, na o le 11 lava nofoa o le Palemene. 11 nofoa. A outou silasila foi i le faavae o le aiga Faatuatua i le Atua Samoa Tasi, 11 pou o le fale. O Savea Leuluailii Tuivaiese le lua, na avea ma sui o Tuamasaga atoa i le faigamalo lea, le fono a faipule, fono faavae a faipule. Taimi o taumafai le mau, le mau a Pule. O le mea lea le tatou itumalo, naunautaiga lena, naunautaiga lena a lenei aiga, lenei tagata, fia tautua pea aua le itumalo, fia tautua aua le tatou atunuu. O si ou uncle, Piotesano 11 Malifa lona igoa. Ia o le pule o le Observer. Ia, ou te manatu lava lea toatele foi outou tou te le fiafia i ai. Ia, lea ua outou i inei i le Maota o Savea e pulea le Observer. O le pine faamau lau tala, tuu pea le Observer ia i Vaitele, a o le aiga lenei o le sao o lenei aiga, Afioga ia Savea Sano Malifa. E le aiaia le aiga, aiaina e le aiga lenei le galuega. Ae ala ai ona ou faaleoina, o le 11 lea le igoa, le middle name o Savea Sano, faapine ai galuega tautua a le tama o lenei aiga, 11 sui o faipule o le itumalo. Ia, ou te manatu ua vela moi lava le fala. Ae faafetai i lau Afioga i le Taitai mo lou avanoa. Ia, paia e le itumalo, avatu le susu o susuga i faafeagaiga, ia e maua pea le tofa paia mai le lagi, aua le feagai o outou tama o le galuega, ia aemaise le tauasuina o ipuvai o le ola i le tatou itumalo, ia maua le agaga se tele, aua le Atua ma lona finagalo. Paia e le itumalo, tupu ma ee, faleupolu, ia, faletua ma tausi saoa ma le aualuma ma le malosi o le itumalo, tautuana lau palota, tautuana lau palota, palota ma le alofa. Ou te le tauanauina, ae ou te manatu, o le faatuatua i le Atua Samoa tasi, tele se manuia mo tatou. Ia, faafetai lava i lau Afioga i le faletua, tu pea ma le mafutaga foi o tina, faafetai foi le talia o si ou toalua i le tou vaega. Ia, alu atu e fai tou feau. Ia, faafetai mo le avanoa, viia le Alii. Ia. Patia. Koe alu. Ia, malo faafetai. Malo le lavapapale, malo le onosai. Manaia saunoaga a lo outou sui mautinoa. ia le fetalaiga ia Fata. A alu alu suaga o le vaatele ae le manuia au ae tu Fata, e oo lou fiafia i le lagi. A alu alu suaga o le vaatele ou te manuia ae le tu Fata, ia tuuai ai pea, mate ai. Faapea lea sa matou faamatalaga. O au ua ou te i ananei. Ua leva ona ou iloa ia le susuga i le Laauli o le Malietoa. Faapea au le faletua po o le tina o le Vaega Faaupufai, ai se teine spanko. A lea faatoa iloa nei, o le tinititi tuafale a. Ia, malo atu pea. Ia, faasau le tatou taumafataga. Ia, a o sau le tatou taumafataga, na ona saunoa Fata nei ou manatua aso o ou aoga. I taimi o sisigafua, e tele lava ina faafiafia ai le faili afega i luma tonu lava o le tusitala. Ae faaalalua ae faatali le afio le susu mai o le Malietoa. O le isi la tausaga e le galo ia te au, ai ua mimita le taitai faili. Pau lava le mea lea ua fai, e matua lava si toeaina, pei lava o Fata, pei lava o le tuaa o Fata lea Ryan. Faapea le toeaina, about turn, about turn, ia liliu le faili. A ua te i si toeaina faalogo atu, ua oo mai le sailini a leoleo, ua taunuu mai le susuga i le Malietoa. Le iloa lea e le toeaina le tala a fai. A o le mea lea e faafiafia ai le faili, o autafa o le paaute foi lele a le tusitala. Tu tu lava le toeaina ua leai se tala, te i lava fai mai, Ben, paaute! Ia laga loa, laga loa ma le faili afega i le paaute. Ihi! Okay. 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 O lea ou te vaai atu lava, pe a o le soifua mai lava le aumatutua sa i ai i le faili i aso ia. E sao lava lau vaai, tagata tonu lava ia. Ia, faasau le tatou taumafataga se i tatou talisua. Ua uma ona ou fai atu, e pule lava au o lou nuu lenei. Ia, ae alo le taligasua, ua uma ona faapaia a tatou taumafa. Manatu o lea ua tatou i ai i le siui o le tatou faamoemoe. Ia, e i ai foi le talitonuga, afai ua maua sau taumafataga, ia aloalo malie. Ae ioe talitonu ua sau foi le ituleva o le afiafi. Ae momoli le agaga faafetai tele mo saunoaga ma susuga ma fetalaiga i lenei afiafi. Lea ua faafofoga le itumalo i le folasaga. Momoli tele le agaga faafetai. Ia o le matou tatalo, e le umi se matou faamatalaga, ia tatou tatalo faatasi i le Atua ma le loto maualalo pei ona i ai le matua o lenei afiafi. E maua le manumalo pe a tatou loto maualalo. E maua foi mea silisili pe a tatou o i le Atua. Ia ona matou faapea lea, ua uma le matou lauga analeila na fai e Tuisamau. Ae o le a matou taumafai atu, ia, ne i te i ua fesiligia o fea sa utuvai i ai le Susuga i le Taitai, lau Afioga Laaulialemalietoa Fofoga Fetalai, ia ma le paia ma le mamalu o le Vaega Faaupufai Faatuatua i le Atua Samoa, nei Tanumafili ma le Vaitoelau, ia aemaise foi o le paia ma le mamalu o le itumalo lea, ia aloalo malie ma le taumafataga, ae o le a taumafai atu. Lau Susuga i le Taitai Laauli o le Malietoa, o se taumafaiga lenei a le itumalo, aua lou afio mai ma lou maliu mai ma le tala mai o aao. Malo le galue, faafetai le toa. Ia alofa tamalii lea ua foufou atu. Ia. Amamusa ua fou atu. O le sua talisua, ia, lea ua i ai le $200. Ia, o le ofikai. Faatasi ai ma lau tofa lea ua fou atu. O le a se mea e mafai ai e le itumalo, ia talifuaitau ai le tatou mafutaga i lenei po. Ia, lau tofa lea. O lau teutusi ua saunia e le Nofoalii, ia, $2,000. Lea ua fou atu. $2,000. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, malo le onosai. Faafetai foi le lototoa feagai ai ma faafitauli, ia aemaise foi le soua o le faigamalaga sa i ai, ia ua ae lava ma le manuia i le faatautaiga. Lau tofa lea, tapenaina e le molimoli atu, $1,000 le teutusi. Toelupe, lau susuga i le Taitaifono, Sui Taitaifono, ia alo mai. Lau teutusi lea, saunia e le $300. E ui lava ina le faatasi mai le Sui Taitai ia Leota, lea ua oo mai lana faanoi i le susuga ia Vaka, e le faagaloina, $300 lana teutusi. O le Sui Fofoga Fetalai, Auapaau, ia, $300. Ia, Mulipola Agalosa, se ua momoli lava le agaga faafetai, matauina lava e le itumalo, ia, loto tele, lou loto toa, lou fai mea sao. Faafetai tele lava. Lau teutusi lea ua fai meaalofa ai le itumalo, $500. Sele. Oi. Susuga i le Failautusi a le Pati, Susuga ia Vavao, Vavao, ia, $300. Ia, na e latalata i ai. Ia. O le isi vaega taua lea ua fofoga nei e Laauli, matou matau atu o vaega tina ma le latou galuega faufautua foi a o faasavalia le malaga taamilo a le Vaega Faaupufai. O lea ua tapenaina e tina o le itumalo le seleni mo outou, e ala lea i le tausi susuga i le igoamatua i le tou mafutaga. Tupea, ia malo le onosai, $500 lea mo lau afioga. Tapenaina e tina ia ma le mafutaga. O tina uma o lo o auai i le mafutaga, $1,000 mo outou. Ia, faafetai foi i le galuega fai e ala i le ava. O le sa folafolaina le ava. Ia, oi, oi Sala, ia, $200 na mo oe, faatau ai sau fagu nei i le afiafi. Ia, ona matou faapea lea, ua tea atu le vaega muamua, a o le vaega lea lona lua, ia ua matou faailoaina ma matou taua, ia o le faaaloalo mo le Pati atoa. Ua saunia e Tapaau ma Aiga, ia, aemaise foi le Nofoalii o le Tupu, ia, aua lenei afiafi ma le tatou lua silafaiga. Ia, o lau faatamalii lea. Fou atu le ama sa. O le sua talisua, ia ua faaliliuina i le seleni $2,000. Molimoli atu, ma faafetai atu le fou atu le tofa. O mea lava ua fai i lenei afiafi, ia o taulaga lava mea uma. Ia. Laauli ma le Vaega Faaupufai, ia ua motu atu lena vaega, vaega muamua lena. Ae manatua foi, so o se malaga lava e alu faapea pei ona i ai le afiafi lenei, e i ai auaiga, koko, ivi, aano. Ia o le tagata foi ma lona faasinomaga, tagata foi ma lona nuu ma lona aiga. Ia ua uma foi ona fofola ma saunoa ia le taitai. Ia, o le nuu nei o Tupea. O le suafa Faka, o le suafa Makua, o le suafa Lokuafi, o fea lava o suafa ia, ua gage uma ia o faletua. Lea ua fou atu le latou meaalofa ua Laauli ia ma le faletua. Faatamalii, lau faasolo lea. Tali. Ave. Tama Musa lea o le a fou atu. Ia. O le sua kalisua ua mako liua, mako fakauiga, ia, $1,000. Faafaigofie ai mo le tauaveina. O fikai le koga lea. O le tofa lea lau Afioga faletua, ia faapea foi ia Taitaifono. Momoli atu i le $1,000. Ia o le a se mea ua mafai e lou aiga, ia silafia e le Atua mea uma. Siaka, o lo o e taputapuai lava aua faiva faataotooto i lenei afiafi. Ia, a o lea matou te vaai atu, ia, o lena ua fai lau meatausami. Ia, o le meaalofa lea mo oe, $200. Lau fetalaiga Ape. Ia, e meaalofa lea e tauala atu ia Fata Talalelei, Tuala Talalelei, Asiasiga. Ia fia. Fia fia. $200. Ia, lau Afioga i le alii fomai Aiogo, ia, auala atu ia Fata Paulo, $200 mo lau afioga. Leilua, ia, faaaloalo lea mo oe. Ia, saunia e Selosi, ia ma Tapuai, $200. Ia. Lavea, nei fou lou sa, matau atu o lea e fai lau fetalaiga, ia e fai ma fofoga foi o le faigamalaga. Ona matou faapea lea, ia e le taia foi i fale lau fetalaiga, lau tofa lea, lau lafo lea. Momoli atu i le $500. Ia. Ia, lau fetalaiga Fiu Falemaoka, ia, mai le Kisi, Malie, ia, i le la tama o Ponifasio. Lea ua fai meaalofa $200 mo oe. Ia, ona alu alu lea o se matou faamatalaga, ia, e auau lava maa ona o le tatou mafutaga i lenei po. Matou tatalo foi, ia, lea ua pau le susuga i le Igoamatua, ia o le tofi foi faaoleole o lenei nuu ma lenei itumalo, ia, lafo mai. Lafo mai lo outou faatuatuaga i le Nofoalii o le Tupu. Ia, talosia i le alofa o le Atua, taitai le soifua ma lo outou malosi, ia aua le faasavaliga o le polokalame, ia, aua le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa. Tasi. Ia matou te talitonu foi, alofagia le paia o le aufaigaluega, ia o lo o taputapuai ma tatalo pea, ia aua se manuia o Samoa ma a taeao. Alofagia lau Afioga i le Taitai, ia faapea foi le paia lasilasi o le Vaega Faaupufai, ia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia faapea foi le paia o le faigamalaga i lenei afiafi. Alofagia foi lenei itumalo i le alofa ma le agalelei o le Atua. Soifua. Malo fetalai. O lea ua kuka le fagakaelei o le tamaitai o Siga le Ulalei le ausaga gaivasa. E pei lava o le tala e fai i le toai taunuu o le uluai ava i Finao. O lea foi ua silioa foe o le faatautaiga, aua le aso ma le faamoemoe. Talofa Tuisamau, o lea foi ua e toe fetalai ma outou maau ma outou milumilusia e ala i le susu mai o le Laauli o le Malietoa, o le Fofoga Fetalai ma le paia o le Vaega Faaupufai. Leai e le toe oo sau tala e pei ona ou fai atu i le taimi ua sola, o tatou o le aiga e tasi. Lafa lafa Tuna, o suli uma tau Malietoa. Faapea lea o sa matou faamatalaga, ia sa fai faiva o pule a o faiva o faaaloalo. Sa fai faiva o faaaloalo a o faiva e fetalai. Momoli le agaga o le faafetai ma le faamalo. Talofa e ua ulufia outou aao. Talofa, e le o le agaga lea na susu mai ai le Laauli a le Malietoa. E le o le agaga lea na susu mai ai le Papalii a le Malietoa, aemaise o le Laulau-a-Fono ma sui taitasi e 51 o toa ua filifilia aua filiga a Samoa. O le a ea sa matou tala e taui ai lo outou lailoa ma lo outou agalelei? Pau o lea, silafaga le lagi. E le auaoa le lagi, ia faapena ona taui atu i ni auala e sili ona faafaigofie i outou aao. O le matou tatalo, ia maua le tofa ma le uta, maua le soifua maloloina i nai o tatou tina matutua ma tama matutua, ia aemaise foi ia o fanau a le tatou itumalo. Pau lava lea o lau tatalo, Tuisamau, Leaumatagi, faapea foi Tupai. Leai se aoga o le tatou mafutaga ma le feiloaiga i le aso. O a foi ni mea na to laulau, ae a le pale le tama lea i Palemene, e fai fua a tatou tala. Faapea lea, o lea ua e fetalai Tuisamau, o lau pule lea. O la outou pule lea ua toto tetele, talisapaia faatuaeleele le Laauli a le Malietoa, le Papalii a le Malietoa, ma le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Matou foi e le masalosalo, matou o ma le mautinoa, tatou toe feiloai i se taeao o muamua, le taimi e momoli atu ai lo outou sui, a ua toe tu mai e tali outou. Faapea lea sa matou faamatalaga, sa tatou amatamea i le Atua. E ao pe a uma le vaega laitiiti lea e tasi. Oi, toeitiiti lava galo, leitioa e tau faauma atu lava, o la e faapea lava Tuisamau o le... Ia, Tuisamau, faamalulu atu. Ia, o le faatamalii lea i le itumalo e $1,000. O le tofa lea le itumalo e $1,000. O le meaalofa lenei a le Vaega Taitai ma le Vaega Faaupufai, aua le itumalo e $2,000. O le meaalofa lenei ua tapenaina e le Susuga i le Lauli a le Malietoa, faapea foi le faletua ia Tupea, o le teine tuafale lava, ia, aua le tatou itumalo e $2,000. Ia, aua o lea na e alaalatai le fetalaiga ia Fata Lima, ia lea e auala atu ai le faafetai. Oi, ia, o le meaalofa lena mo le itumalo. A o le meaalofa lea, o le meaalofa lea a Tupea ma le fanau mo le aiga o Fata Lima, ia lea ua i ai le seleni e $3,000. $3,000 mai le Laauli a le Malietoa, faapea foi le Tina o le Vaega Faaupufai, ia, aemaise o le nofo a alo. Tuisamau. Ia, Tuisamau, malo fetalai. Lea na aumai lau 500 ma au. Lea na toe avatu lau 500 lea. E a le Leai, o le mea fou lava. Ia, le isi Tuisamau, ia, lea sa e fetalai Ava, ia, malo, malo le... Oi, Kalioa, sorry, Kalioa, sorry. E matua mao lou Kalioa ia oe. Ia, e $500. Ia, na alu alu lea o se tala lavea foi mai. Faamalulu atu foi. A i ai se gagana ua sala, se tu foi ma se aga ua le tautamalii, ia, e i ai le ma talitonuga e matua atu i ina. O lea e i inei le nofoalii o le Tupu, ia e magalo ai so matou sese ma so matou leaga. Ae lafo atu ia lo outou talaga atoa, tamasa o le talalelei, e toe faamaeaina i tatou i lenei afiafi. Ia, tatou tutulai mai, vai lau meaai masaa. E afua mai ia te oe, toe foi atu ia te oe lou viiga. Aua, aua lava ne i ia te i matou. Faafetai Tama i lou faatasi mai, ua faaiu ai ma le manuia lenei faamoemoe mai lona amataga. Faafetai i lou Agaga Paia e ala i lau upu sa tou matauina ai lenei faamoemoe le Atua. Lea foi ua matou faalogologo i avanavatau ia aua foi se manuia o aiga taitasi o lenei itumalo le Atua. O le matou tatalo, faamanuia oe le Taitaifono, agalelei foi le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ia aemaise foi lenei itumalo o au auauna le Atua o le a matou tuua lenei laueleele aemaise o lenei fale, foi atu i o matou aiga, ia agalelei oe le Atua i faigamalologa o lenei afiafi. Matou alafai i le taeao fou i le alofa o lau afio, ia tumau lou viiga le Atua, o a foi fuafuaga o totoe o lenei vaiaso, ia muamua ma mulimuli lau afio i mea uma lava matou te i ai le Atua, e pei ona e fetalai ia Iosua, ia faamalosi ma lototele, aua le matau, aua le fefe, faapei ona e i ai ia Mose, faapena foi ona e i ai ia te i matou le Atua, e ala i lou Suafa Iesu Keriso, lo matou Alii ma lo matou Faaola, ua matou ole ma valaau atu ai nei. Amene ma amene. Tatou Vaega Faaupufai mai se faamanuiaga tele ane mo le itumalo.